Nino Martin, I wrote Memon, we were poor. Begin mighty of Kwero. Melaro Kwero, Kita Lodge Polamerok Tatan. Iteko me remoni me wel maduong ay Yesu. Kawachung Nino Martin Nimi, Wabino Camino Poch. Me Palchinwa I wrote, begin my bay mighty of Kwero. Nino Martin wrote, Ikabere ma pat. Dul kanisa pa C.E.R gitika wori kika mi poch yak kwede ka ber duchu ka magiti ye wak rot deo mawakeri komeni na matin war mawakeli bori in rot jol de ba maleng kuni ruwa ka ber mani tiako meremoni piloy buja mon pa jogi magilwanye kona duchu ma pol ma pat de ba malaki sama petum alego man ki gen winya kisani Pi Yesu Kristo watwa. Arumu changa walego. Wadi wuniki lega paruatwa. Wana matimale polo. Iwonyi uben maleng. Ke merubian. Yun ba meruati bila boma. Uben masaragiti polo bori. Imi wati sama watiam. Gina bala waruat. Machala wano gonje magibala botwa. Pede te wayambo ching. Bala waishing la rach. Yen ke kidit kideo ober Mary nien mapetum amen. Dit kideo lodge kitwero obed bori Trinity begin duchu made tiyo tiyo pikwawa chime wakisa kita madana mapekwe chunyi were ye airuore nywaka chel kwedo nien matin gin duchu mawatiyo piri ba maleng alego magidi chupi Yesu Kristo ratwa amen. Pak, telok, angaya.
We're doing sing with Pwoyo-lar. Sing one and put around Pwoyo-lar. Come back and make girl record. Make the shield Dr. Oh, cha, kini na mapia attack. Revival made the chosen evangelical church. Tini. Ibut lubi mapapat dan go gore bene pe yop machala man med wa ko foj bor le ba pe lokum lare go don sing wo Pwoyo le ba mate ki chawa eneni wa o cha me lo nge mapapat lo nge mu ko ye ni wa bera gonya ti wa kanyi Lutela mameo magitela we gamente gitigi ngech kedong yop enene we namba wa bir kumani wano ngete kar ma wati kar ki ye ene ye lokom apar bungwen si we ti kuman ero ka no pe kumeno no kono wano ngo choke ka bere chien si kar ka ber kumeno cha ki ka ber mal ba min wa yene wa bera gonya ni o ka bi chopone mabe pe kep na yot kom kaya no imiero nongo kakare yini maro ngemu yeme chane C.E.R no te pin kuja ti kono ti doge mara mario doge ma mudugu tung Komalo kanyi meno bi konyo wan woro mego ki ma dok tung kuja ni bi konyo nyimego kai done ki ye kono doge bora tung chele mugu ti adek bora tung kan be ti adek so bera gonya kama man mera matiri nene waramu karo kenyo kibene la guru gang bora kenyo wen giti agonya koy chawa ni were wa jol dana magwa ki kaber mo pat ki dul mo pat we ka medical program no wa ngeo tie ma mekwa ke kanwa no wa ngene ke kanwa we do wa jol kong luak pa ba jo pa ba mago ki Kitgum district magiti kany jo par ba weng magwa Kitgum district yil singumalo wa ko nge tie ma meki ko de twal wa ber wa nen ki jo mago ki ikabong ikarea jo mago ki ikabong ikarea ko de twal we ben wanen jopal ba magwa ki Lounge sub region meno lu wangi eno kan ben watike jomagwa ki district me agago man gen wen jirane modu wa wan ko de kan akabere ni mo wan oti yeni ene Pajule town council kanisa ni ma wan oti yeni loni St. Yusto C.E.R. church matie kani Pajule town council che we ben wanen luak paloba ma gen go wa be ki guru ka gitikan we ko ngetie me megi jomo wa ki guru for the twal we ben wanen dong jomba giti pade ka enene wa bicharo ki jomo ki Butan council Mathieu sub county me Pwoyo-lar will singu we ko ngeti ma meko mene gen bulu mekwa ko ki Pwoyo-lar jomo ki ka beru ma no ni paitiano kani sabe ti kono yo po ke be ti kono eno gen bu pot wa lu diro ka mo bir kan gi jomo wa paitiano
Ko de twal jomo ko ake tung le mugi palea kona ngwen kona dek ka tie yil singu mala we o ngetie ma meko ko de twal jomo wa ko wega C.E.R church ko de twal jomo ko ake chaka do Saint Mary line ka yo be chero bulu ni teke de ya la lori do ba tek line chan wen yili singu mala we ko ngetie mi yo mo la telgi eno ma Patrick fo de twal en tigil wa ke kunu ma ngeni cha mo ko ne en be big way kan yo ta share kunu kan na ki kameno tum yer bena jol kumite me yo ka getie around where I will get him. Commit me up. You can tell you put out target. You can get the Indian Kuya. When I mean, Reverend David, may I to one come you me for la me Pierre Beer one man. For this one. Come here to when you're the teller wing la one shield, my party to me Sacramento. The teller. Ma parti jo me Sacramento magiti kenyo o yil singu malo nyo a chua wek wele ma mekwa ko nen won ko de twal jaba ni du dan wa ci wi lo ki ni pe choy ni luton council Pajule o yil singu malo wan malo paje de yil singu malo o te ma ki jaba kamenu do tum ichawa yini tike welo madit la tenwa o menwa magina yego ma wan walare wa no gen geti bulu per bible tine lo ba ye en per keto wa kan mera malo ya ko ngitini Foro ba o Yecu anu ya bigoni amosta kunya kuyon gangwati muchini very town kidgum mamana nye jerudina again foro to ayini cher kidgum le wina kuyon jo mana ya no penge kuyon do nge era kuyon be gidwong penendo mai much pa jo goya ni weng do do me ke ngit mu kena miti ye mana ye won grezo boma yo Pwoyo Pwoyo we kodo anyure lo reverend ka chel ki rural dims makongiti kany wa mal we nyuto rural din reverend Dora will pray men la pul ka kany dar mera bet ki yom twin a jol wak par ba du kilo tela madir ki yup en min ko la mal ba kilo kany wan et ko do do ching wa pu yup en ni ni ko ni wa pa ke forward we Yesu an reverend we David ki Pajule town council kan Pwoyo mater Waluba, I'm a going Christian, Katicha N. Forward with Yesu, Reverend Negaliat Charles, Vanio Duchu, program Machalman, Waberu, Kutuka Chain, Pwoyo mater. Kichawa enemy new to Bene, what tickle Tian Waber, Manawa, and Tijucano, and no. The point me deep, she and Tim the very thick a chill cat or kind with don't sing where we're pulling the baby and the tap. The point are mile, the gun maintain it. Pwoyo ba antia yom ka ti pajo aber katamo ni mo mier ka be pera kale pajo kino ba yu en an nya ke duone o poke ke jok Robert
pen yo cái pen chào cái này cái ngồi nhí cái luôn được poke so mỗi nhing mà được vào mía anh đó cánh các biếng này đi ra chắc con này nó cái hoạt bột ta chả chả nó bột cái đâu chứ anh gang ati gulu kama cái luôn cái bể con mà cái uno biếng nó bể orang mulima anh gang ati kama luôn cái bể con KB nghe malu dia nghe malu dia cái cánh chị bà nó chả nhiều có áo cái con nè anh được ba cái con được ba cái ngồi còn này nó muốn như này phải là như vậy mình được cái chục vàng em luôn này anh point cái đấy anh thì là point chỉ là point ở University of Rio point gulu mono contract gulu a very contract nhiều me supervising pole kuberetea supervising lote yana katika kwenye running masters program masters degree manyan yo kwa biology so mon teach man utimo to gang teacher me gamente yo permanent job at university ma ilwoni muni yarua so ganga beti yarua town kono kene chibero wo bero lema yarua kajo ma yarua ati kama kilwoni wata wata mai donya yarua town ganga ti wata we will ati le ara ti berke mianore kana ti o cha miar nya chu era dong po ti cha wa ti kilo ti an bara mangwen ara poe ba poe mi pe poe da tin ya yom amor bela tira kunyon vale to vi ku poe ko okay poe poe ba mu ku watinga mete kinyota nyim no miaro bet kan ke wigi kommi magitelo district mapapat ata ni okene ni nan chalo pero mapapat no geo chidong ana dong kan kana pi joma gwak pengea ana be Reverend William Wilberforce as Deacon Pade ana jodo on weng mami pura nano pia o ka kono ka cha tie cho jo ma penge binge ne ki kandong api jola le dira chien chu ngen do bi tiao do nyut mu kan weng ba dong do dong ni joli for Yesu aya maruba moru wenyi Yesu luane de ben Deacon Reverend Ken Odonkara beda nyoli me pade kan ero tit par ba fa ke kan ati kitgum bedi ko ta pa C.E.R mati kitgum ena bino ke kuno ni gen jo pal ba mai kitgum gen ki tite dwa e gang pa min wana de led nor langa gen gum morro ki mama dira de ta nyi Yesu ikim gibene watikili tino wa mapa Paul Kare gen gen nywa kwetwa I kanisa me Facebook ki watikili tino rio ma gen ku bir ki kitgo anyero na ka wure na ko are ayo gen dum don gen wa nyingi Que palavra? Vai ver? Ciao, wey. Amor, vamos dizer que essa parada é Jesus Cristo. Ya eu tô terminando no para vai do tio e Pajule. E cara melas. Agora que loja ne a belle Lucy. A belle la tem. Ma aqui la shower shot. Ento gare pero mo matia ti mo bere kono pe pol dana dan bulu den Pajule kanya pero mo mama na ngwa nge jomo kenne gira mo ngena
We are put ikom wawa. Reverend Ano Willie. Papa enene kala siel ki Mr. Ria. Ya put yo menar won wen kan kala siel ki buli mo kene kere ka ben mo kene na ner ki feva. Adwen. Ker mano ka kwantum dano ke ata ne. Chiku ben shan matina ti ket dume. Ki ket dum ka bena kanya o ket dum wa mo kala ne dum na pa. Ti ya beru yom to twal ma ke wajani mo ka ne Pwoyo-lar ti Pajule. Acha ka lete nero net we siel ne na ngej. Si o wa ne ma tiene ata mo kere ni nga bien pet ke do ro me polo me ti ugo. Ki follow ba. Afo dan weng matikan. Angeo no pa dan matikan. Karibeti mapole pangeo gi. Angeo la pon. Anene bene kriyo ke kana to wiya po wili ko. Aneno na chair board brother na muni university. Ano pa no kono. Cha anene ki kono. An kilwane Daniel Ongwech. Ana ki kid gum. Atiyu Jambo FM. Atam ne abien weke nywa katiel lok paluba dogo ko ne pegir karo ka mo ken tuju pil afo dan weng mo bieno akwai rod la te chu gwa kar mo be beri winyo Pwoyo-lar yo ka program wa git dan weng ka kon ge dok ke o ma be ke ta pala twech o de tuan ka dong meno tum atamu dong abi dira nyim Assistant Bishop Magitikan Genong Rama Nyute. Pwoyo-lar. Yecu. An machungi abera kwat nya gilwoni obang joj. Maya kuyam lao. Katit mamega ma lo dirobio chima. Nimia wati ye anti tesu. Ya Amuria district. Awor kawa okan. Ipaso kunu dia ko ni kawa binukan Pwoyo-lar. Kwa kila mot di Umoru ni before Yecu. Atamo kapapon pe nya ene noni gwang joj nyo joj ogwang. Apo ba mi uku. Amen. Tamo ni dong amira bol tal dong but the bishop Gendong popol aput ka cer kuno tikila mara en bi put nyute en won kompa bulu tikila dor bulu Koro da Yesu. Amor dan du ki mama duang. An machung ati kompa bulu dul kanisa pa C.E.R magiti Uganda kan. Ija magiti nge Uganda magiti tetelaman. Nya kilua kech konsenara jagwaro ket ati bene Reverend kida mine bela tit palabama pe dongi bi nyoma pe kwana kolo amoro nying do ta Yesu Kristo dama yer tiara aria da kero board of bishop magiti pajukan tang the in my day charo in the what the year on ma bishop not pajukan the future in Kwero to Yesu. Anamoro ke mar maduong do twal. Neno ni tim yo merwana rote. Pwoyo-lar, Pajule. An maloke ake bishop nekit gum karenga kotile. Kwero to Yesu. Nyak loni po Mike problem across Michael Otiang. Ana po to twal to kajolo ke mar maduong do twal bilo bishop no wara du ba me du gum ayel minwa Tony
en ben dong amalo ka dong lo bishop mo ken wor ki medde Ki poro to Yesu. Kinya tin yom to twal. Nino man ma watin wa choka ye. Nino mo mi chunya yom to twal ye. Uberi mo ali ba chiel ki mi abwen ki piera biero ya biero. Chawa bor ki koma en yana lare ye nino de pieri abwen ni nino matin ni. Chika biero ka poya nino na ki koma ma lare ye. An lare mo no an pura gul matiri. Ma piera ya biero. Niyo watin a ti lare. Chi amira por twal un wak par ba ma ki janka beru duchu. Me biro tin ka nywako ka chiel me pono niro mano ba ularo ki lwak ko duchu dong ma ki mogo niro la wa chiel. Ni dong wa biker la wa chiel li niro mano ba ularo ki wan C.E.R wa mogo niro ni ber ni do piario we di we apo ngwan ki do wi nywako ka chiel ki niro nani apoy do twalu ba me kelu an ma tika chung boto tika lo ana biro dal ma nyweni makany ma ka biro ne manguti ye kanija ne manguti ye ne kanija mo piero an abir ka tiu tik par ba ka biro ma pol kan be don ko be da pe ka kan eta nyweni na tika kan ne a cha ko tik rebran ka o ko be da odong irome bishop cha puyu ritual wun me biro ka refe ka chiel kedwa do ba me ti ugum ka wa beru ka wa ber ki kuj niyo ka kon do ba bi gonyo wa poy ritual. Be for to Yesu. Wan ma dit bo le twech. Pine matin mori wa ka chile ka bel man Pajule. Archbishop the Right Reverend Samuel Call Lamot. Ai ka bel melone agawe kalon town council. Akel be remote po urumego maudo enya ni amoto wenki Yesu. Fall bang. Opo ruotwa. Opo ruota tek. Amira Pwoyo ba me oye. Meri buai ni na tine ni Pajule. Pe yoba me Pwoyo-lar man. Nyia odungo sal sokori. Ada bedu bishop mela hon. Alego ba e polo mi ugu. Ke poro to Yesu ara moro duchu ki ni Yesu ma put pe ya anyote watie ke program en ma watie ni wakupe ke lwak duchu magen giti logo magen giti yamo pamono hibene watika chen ke radio mighty makombe kini jamu duchu ma wan wati mo kanyi joma gitie e radio madong gento o kanyi gendo ngubi winyo wa kikuno che amero ber ko anyura wobe me mighty magendo be o bin kanya wobe na ya mana ye lo tieno mame wa mati mighty na radio karo bi wet gen go biru kwany don wa kitan dano du wi na wa tie timo ne ya waji Paul wa kala ba wen ngubi no kan chunya yom me beri ket ka bereni ka beru dano mangelu ba malu pe ket pe mari ti me pe ne an kama dano gore ye ilok palo ba eno kama be me beri ye an ati manager pa radio Mighty Fire ma ki lo nyani Gerald Omal taw ne mi bien ane koma wo bera lo wani bishop ge wani bishop an awe bieno ane koma woro wani la tijla wara tel ni Isaac Pio anu ti coupe tino ka coupe dan ma Paul no giti winyo yope ni kerma no ti wat kire ana ko ri twal poro to Yesu ana bir won gang bishop ma won gang ma luonye ni tuba moy
Ana julu duju ganga kanya. Dices ma unu ti mo wa ki kabero papate unu bini ganga ana ya julu wu. Kibera mera jol wun luak duju mo ti kwet wa yamo. Obeto unu ti wa kanya. So julu wun duju unu mo ti wa ho unu mo ti ilo wa kanya. Before to Yesu. Wabedo ki tek swing ki kuji. Were kany mere kanya lubati e beru maja poka la wo wajo ki joma gen ki radio wajo ni tere ga wuru ko wara wun jo de ke ken ka lubati kanyu botu liet maja poka fi mu kete yu mer pen lubati botu ci ara ko do twal Umera kare waka ilwon komba dit ma revival waka motwa note botwa bene Siyalone kengi yomo Siyalone kengi yomo Kakamba kawane no revival Lone kenwa yomo lare mewa yomo Kakamba kawane no revival Lone kenwa yomo lare mewa yomo Oh, tela die waranye. Tela die waranye. Kawane no revival. Kawane kenwa. Melare mewa. Jakare kawane no revival. Kawane kenwa ya. Melare mewa. Yomo chinya mukato. Before what was Yesu, more when man doing what Yesu. Amira dog day bolo ba pi yup me Pwoyo-lar. Matin wa bini ye. Tin wa po pi gin ma be ma ba tiu piwa. Che tiki yom twin ma dira da. Pi won ma ogore kan. Luak ma ogore ka bir ma pat ma komber gi tie ka neno wa. Magitie bene yuman tagiti ka nan wan en giti ka chiel kedwa yuman amor gike mama duong nying ruodo Yesu amira fo to twal tij mal ba ti me gonyo waki lockdown ba bin ma be ma petu to tina ye pura ngeni kanica ni olo ki gore ko man ko corona tuwe dano eno tin ki yom twin ki tika yapo dong manong wa yabo ki Pwoyo-lar watia yabo ka bere chim yor wadwa ye e bolo ba akir mot matek ki bot jomu ke eno ka chao ki nyuto nya an Reverend Samuel Lukungo jo Samuel Lukungo ati won kom madulman amo ruda kuma maduong akir mot pa komiti ma wati ka chel ketge me achiel la mienwa Helena oyera la polo madong petwero berkin wakany eno moru ki mama duong tutwari nyingo ro Yesu karano mewa madit dikon otam pichan Patrick umoru ominwa Kennedy malubu kare umoru karan madit Reverend Simon Okelo moru ki mama duong da kidong en tie la kan lim yes kidong Sister Monica Apormon en tie bene committee megwa umoru ki mama duong tutwal nying Yesu yub matin wa ben wati ke ka chiel we kwa o yub makal wati ne matini chiman wa dwar ye de boluba an ben akil mot pa la dir Bishop Peter Lukungo ma baba na en wa modu ki mama duong nying Yesu kidong megu ma mega bene megu Christian Lukungo en wa ni en matin donc pe ling pian ni me nywalo en kidong ben ni ma en lare ye birthday ma mega por ni ma tin di come kidong en ni ma en lare ye bene ni de piari we abu ngwen me du abu ngwen eni ti wa ni a modu ki mama duong wi lo ku pa Yesu
Akelo mota Florence Lako. Florence Lako beru nyapa mego jogi na Lako. Ki family gi odudu. Yengo wa ki motu nying Yesu. Kiro akelo mota Jen. Na mienwa Jen akor ero beru nyapa mego Marita la do mube la tel madiri gi wakan muti na terra de da. Ero go chim ki UK wa amot luak na ba di mama drong nying Yesu. Kidong kamu kene wia chilong uti madong kija mod duong ma o chore ki akelo wen ki nying Yesu ana foyo ruot umedu gum mena yengberu nyut mau tu mabe wa don ching wa pu yelu ba ma terre da wa mena ge bera gonya program mo be meta nyim kitman competini kema chalo nyoto tum wa bi winyo history me revival kawa winyo history me revival otumo che wa bi winyo lok palba kadon wa winyo lok palba tum chi wa bi meno mot ma wa wor kwede kilo ba mot mano dan to arbe joma go yobi dul na rachel kene mot kitma chala ne ndu wano ngeni ka wachere foila chuwa miyo mot me foila kadon wa miyo mot me foila do tum chirong wando ngo pak ki gamu kene ni wenga pada kwan mun medu be kat me ata jalo miel miet ngon madong pakalu ba kitma chala ye mier man chalo kitma chala program wa obi wor kwede chataw ki lok ni kwaya be mi wa pare wek wa jol history taw dan wen bi amal wek wa pakalu ba ka wa jol history Walego Deo bet borin lubama leng pa Israel. Wood wa parwa mi deo pikisani maduong. Yana kwanyo ki chol penchi min wa keme polo. Chaman airwot unitelwa when you history man. Be ma bin lubama tiu dore lor wa ki polo.
wak go niang kama wa aki ye kama wa tie ye ki kama wan wa bicher ye be pa wori Yesu Kristo rotwa amen before wa Yesu amira mi deo ki war bod lu bawa kuna wayni gum gi kuj ma dit beri kom dana o duju wen ka be wen gum par wa Yesu Kristo tini ni wan wa choke I yup o ni Pwoyo-lar madong wa tika Kwero ne wa Kwero mwaga piera bir wi angwen ma Pwoyo-lar ma lao beru kere botwa chi umi wa no ni na chel mwaga chel umir wa tie me Pwoyo-lar ba pilar wa kun woki wori Yesu Kristo ki po Yesu tien me piera bir wi angwen dong mwaga me piera bir wi angwen en madong Pwoyo-lar beru botwa nino man uberu nino ma umiro wabit ki luod mapol igin mabejo malo ba tiu wabit ki luod mapol kama wa aki ye wange bere te kwaro me gumman mo por kom wa mabe wange kin ma watie kere kombedi wewa nen kit ma wa bi wor kere ka watwer yupu kamu ken ma waramo yupu ne chi umiro dano wen wulo me neni wat pero tien wa lu laina chel kima a ker tien ngejo wa kan ki kit ma dong tie ka tiar ke da nyim ki forward we Yesu Pwoyo-lar man wan wa Kwero pien lare man ma dul kanisa man ma kilwa the chosen evangelical revival tie kere ni lare man u chake ki ka beru mo lari kon wi atiu a ki bod ruot wa Yesu Kristo eno ka on ba biru tuju ye lan in la me ada ki be luoni la me ada ka beru mo ma ki luoni gahini matie Rwanda ite dul kanisa ma ki luoni Anglican Church before Yesu imwara ali ba chel mi abu ngwen ki piera dek wi achel wut me go maromo gen angwen gen go mole me yenyo wang lu ba me ko nyim lu ba pi bal ma pol ma no dan kanisa ci gen go wachi ni wa meti ni lu ba ini kela la ci don gen ma otime chuin ba lu ba binu do go winyu dwan mo ma logo bodgi ki polu ni wunu miru nguri wunu miru ngut ki balu do wunu miru tet pi log me ni ngut ma kelu we ko bal ci ginenu cer por chalu de kom unmego enoni gen du ba tu loko pogi wan chan enoni jon gu por ki ko way wu wan kar no watumo lu ba chalu chuin meni ngut yigi ci gen gu tu chako tuchu jiri gu chako tuchu jiri gen bene gu cer gu duogo gamo muno yang ikin gi gwo no ngan mo kwalu gin mo gu chako tiye la kon ki kom pogi ka gen no gu karwo ka tietu lok me laman joni eni gu winyu dwan lo ba I lokom tietu lok me kubu kwena man me ni ngot ci imwaga ali wa chel mia chel ki piera dek bia beach lare meno ki bodgi en ki Rwanda kunu donyo Uganda udonye Western Uganda udonye ankole twale ankole en ki chako luongi ni abalo kole gen ki guchako wot me tutu jiri ka ber ma pat dano ko gu tu chako lake chot ki kin peny dano ma no war jok we war jok dano ma no tila kuo we kuo dano no tiu kit bal mo ke ken po pa dano u chako lake endo gino ber chalu chuin bal ba ma ber ka tiune kom dano ci lare meno ubini ga bir magi woni ki gezi kin ma piera dek wi abichel romo ku por cheng me Uganda o yo Western Uganda ci u kube ki kenyu cha oket East Africa wen ci mo morbin o wa Kampala Kampala area me makerere en kama laro giru ye kenyu mater dan ma pol guno ye la me the Great East African Revival dule eni
kitu imino nying ki wego dong nying me abalo ko joma dong giti waga ka ber ma papa du ta ko duoni the Great East African Revival Movement before Yesu. Endo ki Uganda kan pole ki luongi ni abalo kole unyomoro kole. Endo joma wago magiti wa iloba muni ka ber ma papa ki the Great East African Revival Movement. Ki ikire ka mwaga mabini mwaga piera ngwen ki wie dano makiluonye ni Elia Lubulwa eno bedo la Uganda. Elia Lubulwa eno bedo la Uganda, eno bedo la revivalist, eno bedo la tujir ma terra da pa revival. Eno ti Dr. Dr. Elia Lubulwa en ki chwale en be bino ka tiji kit gom. Ngi Dr. ka tiji ki chwale doctor ki kobo eno ka tiji kit gom. Eno bino ki kwena meni nguri kombal. O bino ki kwena ni eno ni. Chi wero en legi All Saints Church. Mati mi chane kit gom unwe ngeyo. En ka lega dong macheng mano ki lego chinta bet eno tumo en gin madong timo en karwo yabo lega mar ki luoni open air. En chago tietu lok palba ki lek Kiswahili bodano ki guma bebene tie umega chel mauno en ubero utiukea machani mony ti King's African Rifle en ngeu Kiswahili maber da ki luonye ni Yusto Otunnu en ube la gonjiri la gon lep ube la gon lepi Elia Lubulwa chi en ube la gonyo le ki Kiswahili dwari leba chule ka no Elia Lubulwa tuju jiri chi dong ki gonyo o chi chot chi bere ngeu ka yun bere ti ki wai beri nga bie we au kompura da ko kwa kuman ko Otunnu bere ki ka kenyo Yusto Otunnu bere iniende piari we abu ngwen me dwe me abu ngwen ma ali ba chiel mi abu ngwen ki piara ngwen we abero en o chao nguri kombale donc ma en worgi tutu jiri ben worgi chupu kome en be o tu chao nguri kombale ki kogo chot en be ye Yesu Kristo me bere ruote ki la lare inien machalo mani ki fo Yesu en o bere dano matie ki miri matera de da ka o maro tij ma eno keme kere o be la ri dok tij ti o wero e karma eno maro lar eni en pe o beru kera ta eno tu cheru tugi imu chwini o chako tutu jiri kuno matera de da ka mi chako tutu jiri meni ngut ki weko bal chi yusam lo dolo ma wanu nge o beru bishop di wakany yusam lo dolo jolo lare o eno tiru jiri bene bot Elia Okelo, mano beru won the late Archbishop Janan Loom. Si Elia Okelo bene, la dire Elia Okelo bene, lare ho. Inien do abi chel, me dwe ma chel, mwali wa chel mi abu ngwen ki piera ngwen wi aboro. Yusto Otunnu tuju jiri ma terra de da, tuju jiri ma ter, tiu cheru guru twinda mo. Chel la pon, ma ke luoni Janan Loom. Mano beru word pa Elia Okelo. Chi jana ni loom la reho before Yesu. Jana ni loom la chen en twin man me revival. Twin me lok palba. Uwe chero mediki kwane Bishop Dr Theological College. Umeriki don Rome tiche udawa Archbishop Mador Uganda, Rwanda, Burundi, Kiboga mati Zaire before Yesu. Mero beru tij ma tek ma tij pa yo meri Bible gutiyo ki kit gum kuno la menwa nyomego makilwoni nara langa eno winyu lok palba la mbegu mu ko lare mu ko jolo ruodo Yesu Kristo chalo ruote kila lare ki kumale me Uganda kan ubero nara langa mego nara langa wano ngeni Reverend nara langa ma ochung yema terra de en umaro poma tie bene la ri doctor palba machalo Yusto ben ti wa gen gotu ma ko le king machalo lu tij matego par revival geno no foot ki lo gene the Great East African Revivalist pe no foot C.E.R before Yesu
Chi ma dog tit palo ba umeda nyim metutu jiri meni ngot ki weko bal jo magi kabir ma pat para bi kelu nyingi icha mukene gware no pa kelu nying jo mukene ento kabir ma pat pat oluwa kwanyo jo mu ma no giti pagi magin ku jolo guba gu jolo Yesu chi ku cha ku ti ma tek metutu jiri meni ngot jo ne nyingi egi ki kit gum watie ki pilite obo ejira lum jirlina gem min jana lum atunu kecho ma anono kecho Marco riba man me wacho meri jomo man nok ken eno joma pola ta magu jolo ruot gu ber kuno ipadibe watie ki ruot Yusto wera man kanon Reverend Ruta wera no kena man ma ucha wilo bokolo ma womar tutwale ki ngama kilwani ogera goro man gien joma gular ki padibe gu jolo Yesu matera de gu ma mere dokti pal ba chot ikine ka mwa piera bijwe bichel pa bi wor ki kar endo kid ma chalo dong wor ka bin ma para bi waini ya na wa ber ki bishop irejali uma timono nek magi gen joma gu jolo la chuchot wa ber ki Justino Bira Raimondo Kera Daniel Lugaja Enora Odwa Stefano Kema man ki anara iporo Lorenzo ta eno bildan me ler endo ular ki poro ia ler wa ber ki Reverend Nimulodi ki bora Reverend Jackson Okere megola laman maru Jackson Okere ki wono koyo ber la kod burgi la pony burgi nia yer pano nie mabe won nie ukema yes man ukema Stefan ukema won Reverend Okoyo eno ber la pony me burgi ma tera da magi gen jo magu ber pagge magu jolo lare ia tiak la kiria chayo Gabriele Lao Yubani Lugum ujolo la kingut igulu watiki jojina la ko me jojina la ko wan wange mabe ya karma baba Yusto Otunnu karwago pe mo malach eno dong machalo bon komadoro revival ka berwen for Yesu watiki beti abom man min the late Eronae Oriema Maubero Inspector General Police me Uganda machon July in a chen malamin Eronae Oriema IGP Udong mabeno min Eronae Oriema Dorothy Alon Irina La Buch Achien Mary Dereda La Penga Julia La Penga Ali Jerolina Kulu Achien La Samalia Diana La Bol Bola diana bong man la min Reverend Nimulodi ki bwara man me wachi joma nok magen gu jolo ruot ki gulo ya jumani waber ki Emmanuel Okech ya ringa waber ki Simon Moe i Sudan Denali Dali i Congo dan makilwoni utima ki ya Sudan waber ki Denali Dali ki Drosila Poni i Congo waber ki Aloni ki Sireta magi gen jo i kabir ma pat kama jiru cherie chi gen utu i jolo lare uno ki lare mo ke kan pere tun kan ki fo Yesu lare no put pere i West Nile waber ki sostini dronye wan wange ma bere da ni lare tunu ko ki chie man pi mame omego Theophilo Debu Elina Akudi man ki West Nile joma nok eno manyinge watuji ku jolo la ki namukora Masiliano Rach Elverina Labol Yogonani Okot Weslord Okot Yushe Rudon Emma Odon Manasse Lokoya Justino Kelo Yuneta Lagaya man wiye joma gen gu jolo la ki ikabir magilwani namukora yo miya nyima
man ke mwa ali wachen mia bungwen ki pier bichel wi angwen nation Roma de Reda la jaro pio finicas ya wona yo samarwen te jira ya mai joma nyingi yo donyo history pa revival ni lutij matek bu we olar wora nyim ya wer ma pier ali wachen mia bungwen pier bichel wi abij dar ma gino jakayo to jolo ruot ilao watiki dar ma din ma gilwone neko mia ayo kido la kana eto mai buche iriajali John la berakulu dina lobo ekwar John kaslina opero man nyek min president wa machon makilwone Milton Obore jolo la oberu archdeacon idul eni kimata no kelo ma obi ber bishop kinwa kany ki Reverend Alice Okelo magi gen jome lao pagi magu jolo la ki i budama wabir la jaro owino wabir ki la jaro wino jolo lare do be la dit ma dor kuno yata wabir ki Filimon Lurem Marita la duk la beka achan dolo fayena la ko ami mai nuona kulu en mai nuona weni ki rod yona dida me payira kal man eno jolo lare gen duyengu jolo lare ki yata yaru joma gingene yaru pade Matia Babu Wilson Boya man kinwono boy jok macho chok eni piauter kar mabodung eno bichobu wote tono yalla bon man gen pagi machone ki jewa kan tin eni Basilio tin pa neno kome man ben enti kan mo gen jo ma no gen giti pagi kan iyo rom penina oriem Christopher Koya Besle oriem Eronai oriem man gen ki rom joma gingeni joma gen guti matek me jolo la iwol jerobina yo kinason jerobina ya kinason magi gen joma gu jolo ruot ipara bon watiki atile ipaimol Uvura Santo Stanley Okelo Kibong Akej Sara Ukor Samuel Lamot Bishop Tidie Wakai Ikarea iparabon mamalo watiki Kaslino Don Ikarea watiki Gabriela Dupa watiki Michael Lukwang Moigen Jo Mago Jolo Rualkin Wali Wachel Mia Bungwen Piera Boro Wiadichel Kainen nying otimo pe odonyo I book me history pa revival no nye puru bi donyo pien nying en gi wor gi kelu gi kamen yo ka nying joma gu beru paggi ukati o wen kama lengi forward wa Yesu ikine mwa Piera Beach mukine mwa ali achiel Mia Bungwen ki Piera Beach gini the Great East African Revival lok ma polo chako don chatano chako baloneo gonyo jir kilo don ma pol uwero ninde piare wi aboro medwe me aboro mwali wachel Mia Bungwen ki Piera Beach wi aboro ya naga ikachoke ma oberi gangpa eria jali uma udme umagiti Komalo mekan gunono miergen gi poke o ki revival gi before Yesu Kunonu miergen gi pokero, wegen gi do lok palba kia da. Uwero, ikachoke ma megi magen gu beru peny. John en gu beru tie ma ki yer gino machal committee members. Waberu ki Yusto Otunnu ma oberu won kom me wiati pa revival ki for Yesu. Waberu ki lu member ne bergen ere. Yo wasi yo buko ma ki teso. Owino la jaro ma aki budama Sostini dronye ma aki arua en lugbara Neko mi ayo ma aki lao Ki Mrs. Nora la nga ma Reverend Nora la nga ma aki kidgum
John enegine gubero committee pa revival ma pokeo tung malukan. Gin gu chako nying dulgiri manyene ni the chosen evangelical revival before Yesu. Mene we otini ne duleni C.E.R Kilwani. Nendwe piara rio we are boro. Medwe ma boro. Mwagali wache kimia bungwen ki piara bich we are boro. Ene C.E.R katika malengi before Yesu. Mwagali wache mia bungwen ki piara bir we are rio. Mani ne de piari we are bungwen. Medwe ma bungwen Pwoyo-lar mokwa kitimo igangpa mego Reverend Nora langa man kama kilwoni tedwa mati kitgum Pwoyo-lar mokwa en kitimo kuno jo magi lutu jiri magi aki Congo ko piny me Sudan Eastern Uganda ki Komalo me Uganda kan wengu bertie gu choke Pwoyo-lar eoni 1972 man Pwoyo-lar me achoke one wakwano mwa me Pwoyo-lar wa chakiki ne piru bungwen me dwe me bungwen mwa liwe chel mi bungwen ki piera ngwen we aber malaro ko ton ke borbo kan kuman ko before Yesu mone kin machalo dul me C.E.R do chako wot kere ti dul man makilwoni C.E.R dongi poke da o mete bene pura nyim madong pa bi kelu nying dul poke ne kan ki po Yesu nying dul poke ne gitie uber mapol ento ubino pilokom kita dan gonyo kere ki lok paluba ti Yusto Otunnu umede machala tel dul kanisa man me C.E.R magili en umedo dola tujiri madira da kine mwa piera ber ki wie joma ki rompor gi ene dan chalo Bishop Festo ki bengere Archbishop Dr ki mukene imwali achiel mia bungwen ki piera bor wi ngwen Yusto Otunnu kilo member rio mukene yusamlo dolo Reverend Nimlori ki bwara gen gu chero chi gutimu gin makilwoni incorporation gu chero gu choyo C.E.R machalo dul before Yesu mwa pier bor we ngwen ucher gu choy C.E.R machalo dul warga na tiwa kompeti ma eno kere tie ye ki gen kombir magu kero chingi ikom constitution magu yabo nyo winye magu yabo pi yapo dul enoni imwali we chel mi abu ngwen ki pier bu ngwen we chel C.E.R uno chone ma no registration machalo dul ma pe jenge kom gamente man chone ne eni ti komerwa NGO bior mati Kampala inge dul eni before Yesu donc man abi way history man na kom baba Yusto Otunnu kid ma eno ti kwere imwali we chen mi abu ngwen ti piero bor we abi chen eno wero Uganda chi ucher Oxford UK kama eno ti mujemi magi eno mete ki kwana ni yo ka uno degree en udola tujir madit ki kuno donc teru jiri way eni UK kuno uteru jiri Jerusalem i Israel uteru jiri i Russia uteru jiri Ukraine uteru jiri i Taiwan Nigeria Korea ki America banka ben ma eno ber ka wot ber ka tuti jiri en bene University me Taiwan gumiu ire degree me waro makilwoni honorary doctorate well we Dr. Yusto Otunnu University me Taiwan mine degree me waro pe tutu jiri ki dok teach palaba before Yesu inendwe apa we rio me duma ngwen ma li bechel mi abu ngwen ki pier abu ngwen we abor mamwa gane dong tie pier ber we abichel Dr. Yusto Otunnu en uchobu wote come kikane Oxford Kwero duoko ne pajo before Yesu mego Josephine Otunnu ma min ote
min wan wang'eye maber en bene ochopo wuote ma aliba ariyo kia pa wi ang'wen bene koro kelo kome pacho kanyo man wiye kit machalo kwo dir wan ni obedo kede dong wabibiro ikom lok madit revival mondo nochung' ping'o revival uno tije madit neno gi uno tika kwene neno ba jone ene obedo neno matie kit mar ruoth wa Yesu Kristo obedo kede John chuora pa kinga pa kenyo Yesu waini ana binu we ubet kikwo ubet kede maduong' nyo mopong eno we obene neno pa jome revival en lokon kwa ma petum eno bedo neno ma megi magen go bedo ka tich kede wan bab unyo jiri ma gen go mao gi tiyu kede eno we obene tich gi otugi nen kede kama leng wan jiri mati luka chura piari wangwen chaka tiri piari ngwen we abichiel o kede piari ngwen we aboro man pitito lokom ngot makelo weko bal gin tich gi obedo tich ma chuny male onyutogi ki gahini Rwanda ni umier gi tit lokom ni ngut makelo weko bal ene tich yoni bene obedo tich matek ma uchako tich metutu jiri ka bedo mapat weko jiri wow cherwa Eastern Uganda jiri goyo cherwa Congo jiri goyo cherwa ko piny Sudan ikar chan dano wuoro ki tiengi dano wuoro ki tiengi me cherwa Kenya ka tutu jiri weko pa dano lake jomo kene me the great East African revival matung kwija guk chero ka tutu jiri udonyi kere wa Tanzania giribu kingi kika choke makiluoni makutano ya wababa mano la dir Yusto Otunnu giripe gi jomo kene me kabir mapat me the great East African revival chi gikubu dok tijno ka chen malupe ki tutu jiri matek enoni lwa kanisa mapola ta ki yaboge man kero wakanye ne kanisa magi yawo kanyo biro machala duki metutu jiri kanisa en matin wan watien kilwoni sen Yusto Otunnu man Pwoyo-lar Dr. Yusto Otunnu pi tij mamege kanisa ni tij me ikome ben man wud me bu geru ki ker mamege put pi atich otum ma put mero ching we ki ye chi tij ma dit ene tieto lokom nguri kombal ka dongi tie ka tieto lok meni ngut yono no king'eyo gi pi tuchu jiri ma giluoni frontline evangelism lumony muchiek gituyu jiri wai mutaka gituyu jiri wai di chuk kamoye ken kama dano nong'e chot tuchu jiri mano bedo tich matek mago bedo ka tiyo ne tich matek i tuchu jiri meni ng'ut obedo tor wang jogi mapol mati achul kan ki torgi wang jogi mapol tala bole en la dit Yusto gin mo chako tiune o tor jok makiluoni wang yago en uchero tor en ko matie gang tugi kuja i muchwini uchero tor wang tiko wang yaw ti namukora uchero tor wang yaw ki kuno wang jogi muken ma itorge chalo kala winya mati payira la goro majo Pajule gi waro kimuken ga bir mai pola ta itor wang jogle en manu nyuro ngut kombal pien war jok eno balu lowo wawno kwiji dano giti chol piny Utenga mayamu to jo kwero kilo tong wora baluto ni na de kwero yira lwany beluoro to nenu la luoro ringo por madako tiene ko ji chocho Tono yira kara pi luoro to lutwa Tono kilo tong beluoro to ni na de yira ha perio Andoko la luoro ringo por madako tiene ko facho Mayamu to jo kwero kilo wora baluto ni no Mono twaro yira lwany beluoro to nenu kila luoro bako doge Dako tiene ko ji chocho Tino kwa don lim yweyo Wora luoro to ni na de
chalo tij matek ma gubedo atiyone jogi te kwaro te guketh kabedo weng dano bedo cha gini ma gutiyo cha ogonyo dano timo balitin mapol mano gitweyogi te jogi cha ogonyogi dano cha ong'eyo ba yo me ada weko lobo limo yweyo kabedo mapat ma tij matek ma gutiyo no tur wang jok ti watin dog tij ma wan wakeme kede dog tij ma pek mukene ma gubedo ka tiyone ene ni ka dano do ng'ut ki kom bal do miro lim yweyo me ada jemi ma dano kwalo mong yali umiro tiyo chak duoko na chien man ki luo ki le mon restitution mani ye kin machalo Yecu kar mo donyo ot pa jakayo wa ruoth an ka nya kwalo jem badano dabi chula duoko wa ngwen kulo dabi mi nuchu jem na kilo chan chi Yecu wa ni lare me adadum tino donyo ot kany chi we tij pa jome revival ma chon cha ubiru duoko jemi pa chatan na ochen okay kwalo jem pa chatan kai gamo jemi mo imong ya li chol penyo mi duoko mene tij me lare me ada ma wan wa keme kere kom kare ini mene nyur ben ngut me ada dog be la me ada tij mu kene ma pere tek magi birga tiu ne timu kija pibal kangar mo tima rachi gonyo chwinyi o ki kome igonyo ma be uno berleng long me berleng eno beru tij ma tek ma lare man me dano tuji kin wakany iberu leng dano lego le ame lonye ki kombal lega me lonye dano nguri kombale magwako chiera ye unyoti ye yali dano chero lego lonye ko gweno beru ma leng ki chia bit lega me lonye dano gwar ka chiel gi lego le ame lonye kombal gi noni daro no gitie ma len nyimlo ba mene lame adama revival gubela tucho pere kifo Yesu gin mukene ma ober ka tine ma ber furwa tiwe kareni ene tucho balmon mukane mongi ali twinyi ituja atie kama leng tucho balme twinyi gin ma iti mongi ali mukane twinyi no jome revival kiko gichako ki tucho balgi kabir wen kama no giti ye dano tuju bale ngut ki gonye bere ki gony me ada meno tij mari bible ukeme kere ngoma no tugu chwin luak palu ba tutwal gin mukene ma no gen pegi ye ene bal bergi bale ki luak jem bal mugo madano ki timu ci beru kere kanica machalo meru ko matuta time abo time waru jok luen kipa jome revival kwero ni eoni pe no nyuri ini dano me lar pe twar me bera gonye di dano wewo ki kero ni kangar ma en utimo bal ma berga noy bal kumeno kon ki goye chele kome ki tweyo wewo non kan me beru pin me kumu morgi non ma buj palo ba menu kit to job my revival gubel ka tikere eno beru leng uwego log me wori cheng ka ber mo ki ken ma ini wori cheng ki warga me cheng ki choni warga me cheng nen yang paul be ki choy warga me cheng kom jomu kene onen ti we bible wori cheng mano kayni ki charu ki Pajule kany ini cher gwo nyo wa naga imora tini ini ti dan ma lare ti dan ma cheng pe ti dan ma right ti ono beru kit ma jo pale ba jem gi wengi ti cheng mero kit pa jo me revival ma o ber ka tine eno ngoma no tugu twin jo me gen gu lare the great East African revival nyo C.E.R ene mame omego kindano dano mala wore ki twinya wa weng dano ber ki mame omego ma ber guri matek
ma okubu tol wat ikin dano ma bear da wa mi cha den ikom ambassador lare tunu wa chini karma ene don iching dano mo do ikwano ki ichie dano ni beru wa ya rua kilwoni sostini dronye ma obela tela madit pa revival eno berchie chi no dano gwo la tin pa la wor kuneno chalo mege la bon kira poka mo bien wat me remo man me chwinyi dit kar wat me remo itung bot jo me revival lok pal ba men ma kitiro no tugu chwin dan ma pol we ogen go medi ki ti large mai no ni lok pal ba no chung ma tek en lok pal ba en kar me convention mission day door to door elon dugola ki tuju jiri mukani open air kita liya lu bula gu ber ka timane ni mero ber weng kin ma chalo yo me revive gu ber ka tikere gin muken ma gu ber ka tiri cha den ka jana agi ku ya binu ki pak binu cha ko miyu ki cha den kom kwone ka donyi gon moni cha ko miyu ki cha den ki rene ko kere miyu cha den ki lu ba be pa ba me kom kin me lar kere ika chok ma dan miyu cha den menu kit pa jo magen gulare i revival pak me war lu ba ki pak lu ba gire joma John chame the great East African revival no pak ma dit magi work erik pin kilwane to kutende reza Yesu kimu kene moni kilweni kama tunaona wandugu tunafurahi sana kama tunaona wandugu tunafurahi sana jina la Yesu asifie sana damu yake na yonga sisi mauno jo make the great East African revival kabiru wenga kuchor pia en pakeni gipie keli rim dalo ripeti acheli Yesu for Yesu kiporo kan bubando ya pe boro mega chel maki luoni no akene karma intika do pamane en beri pa dibe no akena wunyika wedong chuor ki polo maki luoni wilobo kolo chaki bot umego maki luoni no akena ma beri pa dibe no entie ka do pama je wunyika lo ba chur weni ki polo ena we watin wilobo kolo do macharo anthem lo bara we me lo bar ma kin we me lo bar ma wan kai nen ka ber mo ken wa chako ki pa ko nying lo bar ki lo kolo man tin ma lo bar o tiyo eno kidong jo med revival gi mir ne jami o miero bed magile chalo tuju jiru mir gi tuj ki lep pa jomani ni jomani gu tujir ki lep tugi pen ka gi tuju ki lep tu weri nyang mabe originality where we can look down we C.E.R. original par mi orbe pak mai par ki jemi pak pa chole par ki jemi pak pa lao e par ki kit pa lao wer jiri ne jina a ki pak u donyo rom kin dan ma be kunyo no dan do jemi we no bu ken ki kagi nero yiti pa pak ki lu keme nyo do gi chai merata e karma ben ngano we ele kudu mai hu ko ki la mu ki ngo ni mero yo ber ti pa joka we pengeo we o C.E.R. lo pak ma pon ma no dan ki war ki jogi ko ki mielu ko pak me miel bola ko me achut ko me ki la wen wa miel ba chuli wen ki la wen me pak lo ba yo gi ma be ma ti ne dio eno ma revival ti jewa Tio mio, we o man pi man revival udonyi te kwaro ma be de woki te kwaro pa dan ngeni don ma be ma wek jo man gu don ma be umir woki te kwaro ma megi kome we ogi don ki ngej mu romo gin mu ken ma revival gu timo ene ni gu chero gu carro lo man me poro de medinio gu carro lo me poro de medinio dino miro bet ki ker me rojo kwa pa dano dino miro kila laga dino miro kila dano ben maleng dino miro wer dano ben la kija dino miro wer dano pe ben la chamchana we ogen go cher go no wa miro lare me ada lare me ni ngut ba kilo we ko bal
ti wero bu yin te guri pa dini ma terra da wero gino kelo lwa chan o remo bero berti ye wero bero lwa dal ma pol maguneno chara ngir cha den ma pol munu ngeyo kitma gen kwero kin joma wa kwano nyingeno bero pole joma gudeno chan ke ken gin mu ken ma be ma otime eneni en chan ma gen gudeno ilo me tutu jiri wangeni kar chani kay chere tor wang jok eni dong pero kay chere ilo maraj ikom je mo maraj manoki ti atimo keri kin lu tela keri kin kara keri kanisa di on dong pero ti we joma pol go be ki berga dago gi ka kwerge eno tin ma tek ma gen gutiu o yabo yo ke luak dular ma come do romo penye gendo go mora go bino ti chago beru agonya Kenya gilmu kema the Great East African Revival nyo C.E.R. tiu eneni good terro le teno magu doglu tele ma bejo dog ma don wak uri ma poli Uganda kan Kenya lo tele ma kwiri magi dor jem ma be rom mala mal bele teno magu aki on me revival tipo Yesu ami le bole mogo Prime Minister wa machon may luan apolisi Bambi wono be la revival ularo tunu wono be Dr. Yusto Otunnu ma ucharo te dul won ko ma dir me dul eni mana wayo mere man nok ken enda ron wati ne ma pol wa men wa matie first lady Janet Museveni wara winyi wati kin ki festo ki benger bishop festo ki benger ma la tujir ma tek me revival ma chan magi gen ori ginge ne Uganda kan ori ma tego magu nyal tin ma no ki gati we gi beri tele roma la mal mero gin ma be ma revival ti we yen kama gen gi cher ye tela inoni ki we twar ka en ti we beri kompiano ter kit ma ti tela mero gin ma ti ma be da gin mu kene mauti ne gina yego po diro anyim lok man me twero pa mon neno mon ni gi upore pitera iko Yesu itera kong me kanica ke ken waro ber gi joma gen go chago bini tele roma ma jomo ken Uganda kan fu pegi tiu watiki Archdeacon mego kaslina o peto ma oberu Archdeacon kolo ma eno ti lao nyek men the late president Apollo Milton obote oberu Archdeacon pa C.E.R. itela konen gin no rom metela ke mi kinyi mego uno yo ne petime no me genda wane wa ko dir na nyim mego ruta wera me pa dibe Archdeacon no ikaru ki woni kit gom Reverend Sister Consia Kate eni tila tele roma malo birbelo la wibulu me winno bukulo mane ni nyurunga kitma wan mater kerki mon itela kidong bene revival bene umio ugonyo nyimego me bera gonya ilok me nyom ketu chieng me nyom kanisa wa miyo twero revival miyo twero wa kinyimego me ketu chieng me nyom kayine ro mego momo yewe itwero ketu chieng nyom eno kari beru mege no tero dim ero ini nyome kere meru gin mabe apoi ni mo la mego mo mai kanisa mo wai eno gin mo pe twer ti me ko ma mege kolo kay miru ki nyura kire mo ni boro mego eno miru mege o chare eno boro wai ni la mego a kera ti a tera ti kero cheng ara miru nyomo mego munyo before Yesu kero ana ti agonya ye ani la mego mo ke kan twer ka ti koma nyoma man gin mabe ma revival ti mi ro poi wa do ti wa poi ba ma ke ko nyomo no ki yo mo ke kan man ni ti na nem pi Uganda kumbe no Uganda chao do Uganda kan no ki chao por la chen ki chao ne do ki med money parliament ki chao ne do ki mi ker ki mon be kabir ma papa dongu bebe ni tera no yanki ner mon meri charo gimo ko endo konyo mon yo
mira mi cha den ni lok ma won kom tiga lok ada lok ni po be lok ma nyen kar ma wan wala re bier wa no won kom ma mewa me bu babulu o bero men wa jek chono kere e no ti won kom babulu jek chono kere ya ni no atama ke luone joj pino kere ma ko gen ti geno kere joj pino kere yo kero che kom jek chono kere kar mo kero che kom jek chono kere da ko kwero ching pa joj pino da ko kero che kom beta kej mingo mena mo kora la chin madung nyum chok madung chwalo limo weng madong oi de dier mo ne kanyo beta kej da ko kwero kere o joj pino kere da ko dwa ko che kom kere ni o ka go me de nyum me dong nyum maleng pa go me be wa tin jek chono kere me ta ta joj pino puru dong ka te revival apoyo cha dem Meo kin machalo owewa nyi mego giti kera gonya. Gin muken mawa ki kit po pa revival bena tie kin mani. Daro bena mio. Pero nyom bena iri. Kela bole ruoro wega. Unyom bena iru kere. Ukwanyo lim nyom iru kere. Macha den me nyom madano jodi maguti mu nyom olo. Magu mi ma ki konyi gilo me nyom. Ero bertie lo cha den ma portie. So, me omego no chuma terra da. Ma dano romo nyom wa ki omego mo ki gi mete gi beri ar ma be do cha den ma be. Lok mu ken ma pire tek. O remo dokti parba. O remo cha den remo. Wati cha den remo ma pol. Ikare ma luen pa la kwena Severino lo koya berutie jomo ke kineroge magen ku kwero matuga mu ma kimin ki yo kon mutaka bali kon ngo ku kwero ti kinerud me go me revival meru gen cha den remo eno ipo Yesu ti o mio den pe mio kar ki bali o don ye meta yo we o remo meru gen ma berga time ma wati cha den wabi choko nyingi o wakero mabe ti ni mukene ubi winyu nyingi ilo me ponye jo me revival gu yabo kanisa magi ma gene ka gankwan magi ma wabi nyuru wiye iyo me ponye gen gu mar lo me ponye chwale ti ne gankwan ponye mukene ber cha yo me convention training ma pat madano lemo wati school man magi yabo ni maro primary school mati kalong ya gago man bo Bishop Samuel Lamotke papa primary school mati Pajule pa de district mati dikalen ma komel wati yeni ore no ga papa ko ke dong en papa cha ke no gang kwano ngeno man papa primary school ma revival yabo wati ki uyeng primary school mati actually bu sub county ama ola gwe primary school mati Pajule sub county pade kan uchika primary school matie Pajule kan pade uwe primary school mati la pol pade district bala kwa primary school mati la gor sub county Kitgum district magi weng uberu gankwan ma revival gu yabo pinan lo me ponye gu mi chinga mente we hotel kore uberu gitie school matega deda gimu ken mo mabe mati kin revival ene tie chal gwako jo muteki nge ka dano cher ka teki ki gworo dong ki gworo ka ngerewo ilega melonye ikonyo chwinye ilok men ye we ka chobu wote uchob mabe iruot man kilwoni elderly ministry mati die wakany limo luchan konyo luchan limo lutuo magi kita jome revival eno kiro muken ma polata yen muken ma dong diet ma mera wach ene ni riem mo chien ki jogi ki kom dano wach chien ma polata riem mo jogi ki kom dano chien ki kom dano jo ma pol meno tij ma cha mo ke ken riem mo chien kom jogi teke in chien ti komi ma revival riem mo chien ki komi la bole fun ma chek en angeno min wa John lutar ti winyowa
John lutar mati UK kai tika winywa amor mate kinying Yesu John eno biro diewa kany John oberi ite twech pachiene ki jugu pi mwaka marom piera ngwen kolo eno John obiro ikit gom chi chieno rinyo wengi ko tin John tia gonya before Yesu amiro por ba matek ki John lutara eno kwani chela nem ma chok furi itutu jiri man madon ko be watwer tutu jiri karwo ki yamo we jomu ken ma pol gi tiga no ni gonye ma bele fut ka jomu ken ti wa funu manogi no pero en mano chien gi jigu utwege bitwer biyo ki gin madon ngayo don wang ka ber mu ken oduju ner ka ba gonyo ki kan man era ye kin ma charo revival oberu ka wot kwede gin mu kene aye Pietro dani tela me kanisa ki pier ye dara piera chao don ki piero kin magi tiu kere ki piero ki rom ma chala tela piera chao don mod pa do jone weng ma ne obil ken gini lu tela magi piero ga piera ki pon matut me revival kita revival wor kere mera ye gin ma be mu berga tiu chalo konyo chwin dano kidong gin ma diet ma mir wange pi revival eni gumio puonj ma dire kid me mio poj ikid me mio poj gunyo la nen ma be wego jo ma gin ma chon guchao yume Pwoyo-lar gu puonj wa ki mio poj bodlo ba wego lok yuman me Pwoyo-lar pire tek bod wa don ker kiningo ma no ker bero corona tie king chao no wa mo ne ker ki la diet ma chen obiru kan mano wa lugo ti ker ki dano be la dero nya ngwen ti gi beri te bolmo ti wa timo yume Pwoyo-lar wek no ole wa Pwoyo ba joken gi ngite ka ber mu kana wen no gi ti ami poj bolo ba ti o mi wan ma cha revival ti jwa eno don kin ma cha ro winyu history me revival man ben kel wa ngeu kama wa wor ki wa ki ye i Kristo i gurri ma chon chama eno kero ka gu bor ki kupe mor wa winyu kira chalo binu ki gahini Rwanda uwor mor ki jomo gu chiero chan we wan tin wa no lare man eni wano mir wa kup dok ti cheone uchiera nyim joma gen gu ber ka ti chon bene gu beru ki kero men en gi beru ki project ma kero limi chingi we ma cha revival bene revival no ngom ma dirti bara kwa kacha ma o mega chen ma luoni Reverend Jackson ochana ki jogi ki umegi ge won kwoti kwene ban gin joni gu min wa ngom bati eka mia rio ki wiye ko ri king chawa cherwa pini ti me dong ane dong ti me do lobo ene dong wa dong ki kin me tidiye ti wego Bible wor ka che ki do lobo ka do bene pe kanica bene pe romo do wego ngati mo ki ken peki nen revival anen obed kiteni ka gin mabe aki ye chiti madit time getu kangere wek dok ti ma chon ma ku chao chane wa kubi u tiare nyim era miru kero ne nen je ma pat chalu gin wot chalu gedu matie polti ne wen chala bole kanisa ni wa par ba gu ti ki chenge revival pole gi ti ki chenge pegi tie ki external source of support before Yesu revival pole kama gu bel ka tije pegi tiki kon mo ma aki woro nyo peti dun kanisa mo ma gi jenge ki kon mati lo ma woro eno pole gu bel ka tij ki kom ge pien revival cha ke Rwanda cha ki Rwanda kan wero tie kanisa nyo lar mo cha ki kan ki borwa kan Uganda kan ti o mio ka kon mo tie mano ke romo tielo kere no tie mabe before Yesu eno pole wa tiu jemi ngo ma cha revival tij matek tiu jemi weng chingwa man ene ye wiye kit ma charo revival berke donc gin ma dit ma giki jiri man lo me kwera man me nguri kombal kay ne lu ba mer tiji di dano unyo mer yapu kare moni ci kelu lok me ni nguri kombal before Yesu kelu lok me nguri kombal uwero John la batija uchao ki lok nguri kombal ni nguri pian keme polo nyi ochok ruwa Yesu bero we ni nguri
pian ke me polo nyi o cha Peter ben ma yabu jiri we nguri we yeyo aki polo piwu ki don gina choy be wayni lo ba chi ko dana ka ber wayni o mir gu nguri lok ma bi ga hini rwano bi lo ko ngut ma kelo we ko bal ti o mi en lo ko ngut ma kelo we ko bal en tie kwena me gi ke pin dana ti o about the rapture ni gi ke pin chok lok me kwena en no me gi ke pin en ngut ki kombal en meno en kwena ma yugo dano we ko dano bera ter pi dugu pa rot apoyo Roro meru gum ka beru diju weng ma winyo history na Bible roro meru gum chung ma tere rot Wano beli tino padano mamwa la boy kisani pe wagin moy way machado kisa do ngabe malo wi yat magi riyo yin Yesu waxe goñ gin magi yey ko mbalgi gin magi ngut me we ko bal we gu beli tino me ko we kisani do goñ wa ku meno ay ruon machado wa bino bori we ini goñ wa bela goña ite kisa meri ay kabaka wapui pingej matut mai mio botwa kama wa aki ye ki kama dongwa oye rot kachel kwedwa rot telwa machalo kisanitie were iwilebo man wa bet joni in bene bello bawa rot me moñ wa legi kun wa kero wilobo duchi chi ikare man metuo gemo corona mo porri wilobo gen wati komi ni in kene ye mai twero me ko wa wajali chi twero me ko ba joduchi ba tv le man ruoto wege chi ni chung kwedwa wege nakwa wakwa kare ki dibuja moñ me gemo man pi twero ki pitek me badi rod me moñ ba ko doga borgi mo la maduong winya enno wa o ko ni chawa miero win lokki matiro ko padano lokki maduogo dano chien bori in loba wako bet ki it mene winyo wako bet joni ay road yalwak man ba malenga lege winya we gummi bedi komwa gummi bedi kom gen magi winyo lokki alego gigen pi Yesu Kristo rotwa amen parota Yesu
Olegi ruot tijini winy lega mewa. Wani wako bori kabanga. Lui me bedu tie yakinawa wek wano bed bordi. Kana wano bedi yedi duchu ruot yidi ye gur kede chel mere mani me wel maduong. Yap twinyo wan joa me otikan kede joa tia winjite wek loki nuong kabedi ye. Edna chungi loka kede yikamoro pe atia kura na yai bordi. Gama dogi jola wek bed jiptichime kwangu duone yinaba. Yik dusho me jok kichen kelo nying Yesu yini tore. Alego mana nying papu kere wot kere pinya leng. Opo ruot wa? Muko miro chak kere Pwoyo-lar ba. Ameo yeye watini ni mekele wa Pajman. Pajule. Ni na tini ni do pierio ya bongwen me Pwoyo ba. Pilar wa kere kwanyo wa balmelobo. Nyeo dumo Bishop Sal Sokori. Bishop Melao. C.E.R. Opo unurotwa. Oba timu wakisha. Meye yiwadi na tini ni weko gore unukara chel. Pipoye no ba pilare. Kachungwa meni na tini tie brania. Chora rio. Chakikum tia chel. Itagi kere tia ngwen. Akwa ya kwana ber. Ya kwani ebrania. Chora rio, chakikum tia chel, tagiri ya ngwen. Lok kapire tek, kakaru duchu, uberu lok kom lare. Kaulu ni lare. Gonyo tien lok me lare. Lare uberu ngo. Joy chare tu gonyo lare yora papat. Dano gonyo legi cheng tabit di lare nono. Dano gonyo wira ere wiru ni lare nono. Dano gonyo kwanyo jama ere kwanyo megero kandisha ni lare nono. Eto manu pot pe ruberu gina luoni lare. Ngata romu kwani Ibrania chora mero yo chakikum tia chente giri ya. Wie malo. Lare ma pere ditu tuale. Primero, wanu mier wa kero chunya to tuale gin mayam wa winyu, wek pe wa ngak wo ki. Lok be kwena ma be mayam lu malaika gukelo, no mo matek. Kangan mo kelo wichik mo, unyo Kwero winyo, gimie ye chan, mo por bal me eno balo. Wan kono doko wibuat nining, kape wa kero chunywe lare man mapire ditu tuali. Lare man ruore mukwa ticho pire. Kadung joma yamgu winyi ki borre gumogo loke botwa. Lubabe no mericha den kuntile nyut mu ki ton ki tij madir mapapat. Dok kun poko mot me chuny maleng te merte kene. Opo rotwa. Kakan kia titiwani. Lare uberu ginna pire dit. Ame wan biru chuny yere. Teko bani wano biru bot ningo. Kache peu ketu chunywa. Ilare man na pire duongwo ki. Obiru bot yere ningo. Nen kog rom chora par. Chaki kom tia boro. Lare. Kailu ni lare. Igonyo ningo ikuni. Kailu ni lare. Kunyi kiringo. Ukunyi kiringo. Enemi ulara pire dungo ki. Peti kitoro. Tia kubni umichan no puro. Kache kalo. Wilare manna me pire dungo ki. Kwani? Chura pa jadi. Aboro. Jorama chura pa ki aboro. Makwane kinman. Ento wajo gina ngo. Wajo ni Lokman ti chokwiri ti dugi ki chunyi bene. Ma ena ye lok ma doy kom ni ye ma watier pire ni. Yen kai tuju ki dugi ni Kristo ye ruot. Kun bene ki chunyi
ni lu ba ya mo chere wo ki kin jumuto chi bilare o por wotwa enemy lare ti ye jamma dek e ka ta mo ko ni do e bedo dano lare mena macheli ye ke de chwini e ka mena mario ite tuti dogi e ka mana madegi na do ye ituchi dogi noro pedo ite dogo yere o te ko ni bedo dano lare por wotwa kum kare waru ti yere ni jo pul dut ta ti wi lobo o ye chwingi heto ta mo ko tutu ke de dogi bo un rodwa pul la daru dut jo dut ti ye dan ke nu jo dut ti ye ni ara ye Yesu Kristo heto tutu ke de dogi te mera tek heto wallare me C.E.R yini ye chwingi ekete tutti dogi balleri ribalo ekete do mokka tolle a pedori dori yerde manno ten mokko ni yini bedo dano lare donc katie na yiriti koy wi lobodi en na yiriti bedo ni ye Yesu Kristo chuni ete tutti balleri yiriti u kedi dogi ekete gorera tek luen naga kanina yirito ite luen o temmo ko ni pei dori ballari ri tucica manno te kwano ne yini bedo dano lare hetto kacce pei tiu man peu kwani ni bedo dano lare o po wono rodwa man pe nyuru ni bedo dano lare en mi lare ti ye jomma dek ama jomma dekki ko yini ngi kuni iti gekki ka kwene yiu ko chwini ituci dogi pero dogi yere mana penya yiri penyere kere kuoni chekai dogo ko yere put pero ibero dano lare enemi lare wanu tie yere be C.E.R kache yiri ye chwini ekete tutti dogi eka dogi te dogo ko tiginna wanu luni utui eka terye bukai lare me C.E.R te kipe ye ngut piena metni a gikkini a dong yiri gik nungu kwani ni bedo dano lare pe kwani pi kubbe dogi pe kwani pi wera yiri weru pe kwani pi mutta yiri bodo pe kwani pi gindu kene hetto kwani pi titta yiri tiyu po wono rodba enemi u dano lare amon ngeye kede uniform mayno rugi kome police da ngeye kede uniform mayno rugi kome dano lare ngeye kita entia ko kede tia ko ningo tia chamu ningo pien ginni chamu nyuruni bedo dano ba ginni chamu dak nyuruni pe bedo dano ba ginna yiri marru nyuruni bedo dano ba ginna yiri marru dak pe nyuruni yiri bedo dano ba kita yiri rugere kede kita yiri woru kede kita yiri nyeru kede nyuruni yiri bedo dano ba po wono rodba a pentiri en na yiriti koni ginna yiriti cham bogo di bedo dana ba ginna yiriti mattu nyurni bedo dana ba en mi o ka dok china na nok sadrak misari kede benego kede danieri ya buka danieri chura chelti aboro kara me joni mogo tamgi me bedo dano ba kara me joni mogo tamgi me pe balle nyimo ba chigo diu giatek ni gin chami gin mari gin na me baga chamu hetu pi woro ba ti yigi kwani chora boro yadi chora chelti aboro chora chele chora chel daniel chora chelti aboro chora chelti aboro a fonye pa Daniel ki palu reme tiabor Daniel mogo tamme pe me chammo gin me kwe champejo pagabani karigi me ballo come ki convini makabaga maroni pimino upenyo la dip mo malojo maki kologi ni uye tamme wek pe bal come ke kene o por lota enemi o man Daniel kala ken kiro worde mere
Ginno mo tamgi. Pieno nuoni. Te ginno kena medano chamu. Te ginno kena medano marru. Ame bedo me kwe tumbolo ba. Dong gin kono. Ame ti shawani. Ame ti luore ni bedo dano ba. Ame ti luore ni lare. Iti chamu ginna merwate kere mirri pala ba. Ibukwa me lebla tiu cho ni amane ne. Tiu kwa ne kitoru. Kira Daniel te mokutamere. Me mumballe kene. Ishamba besho. Kede mata besho ame obedo me kwe tumbai. Omukutamere pe me balle kene. Dono mi ukau kobu kob melare. Wek mok ni jiri bedo dano ba. Iti mukutammi pe me balle. Iginda jiri chammo. Kede ginda jiri matto. Iti mukutammi. Ikit kuwa jiri ti kuoyo. Iti mukutammi pe me balle. Po unurorwa. Man mi ulare. Odoko ginda tek. Umi ujotia pangulare. Pien kwedo ya chakituri ya gikyo doko tek. Won lare ni obedo nga. Matayo chora chelki abo. Pien ka komu ni lare. E nara chunga bedo bishop yan pa bedo won lare. Ana bedo teach. Chora chel Matayo chora chelki aboro. E nara tia chungi ana bedo teach. Eto won lare kukome. Amenu biru pilare kukome. Kwani chora chelki. Kwaro Yesu Kristo. Chora chelki. Chora chelki piera boro. Okay. Chora chelki piera boro. Matayo chora chelki piera boro. King Piero bor pe. Para boro. Chora. Wiye mano. Kit ma ginywalo kere Yesu Kristo. Man ayoberu kit ma yam ginywalo kere Yesu Kristo. Ikarma mina Mariam Yusefu no ochuono yie. Mapeya kin gurwate ginone Mariam tiki ich pa chuny maleng. Eneno. Kwani Chware Yusefu yamu no beru dano makirati pe miera ne kedle wi Mariam. Ero no miera ne riem wo ling imong. Ede karma no Yusefu putika ludo lok meni ki chunye. Chocho le malaika bro nen bore wang le kur waje ne Yusefu le kwa da wuri pe lu kwa Mariam me beru dagone pen ich man tik were ne beru pa chuny maleng. En be nywale la tiena wubi bicha ko nye Yesu. Pen be la dare ko balgi. Matayo chora chelki piera yo ya chen. Dawo ka yedo. En be nywale tiena wubi bicha ko nye Yesu. Pen be la dare ke ko balgi. Atina wubi bina nywale me nye Yesu. Pilar dano ni ay kombalgi. Enemiyo bal ubera kuora lare. Eto bal ubera tol be kuch be wilo ba wano tie yeni. Enemiyo Yesu Kristo kai kwano ila kana chura paru ya biro chakiti ya chenwot kera nyima dong peo kwano. Ma Yechu kwao ni jodu charigi mia gogo giaber moro peo ruenyo. Kodo enemiyo ruenyo we chocho bere. Take over the wood jona. A mere year we lobo. I wouldn't pay better job a lobo. In lobo they would be better yet can a chat. Poor road. Enemy. Cow penny yakina dongo bedo canny. We prado tia DJ. Poor road. One prado complete here, mother. Poor road. Yesu komuni wuri jona me yere lobo wun pebe do me lobo bilu dagu pien wun pebe do me lobo por wota donc kay mi lu dano lare e mi lu ko kwa peutum me chel ko yini e bilu ruate ke channa pulla papat pengeu kay tweru ye pengeu kay tweru hiro pengeu kay tweru ko Yesu Kristo era yo beru won lare. Kita era beru won lare kedini. Hena cheli da dogo bera ngol kop. Ameni no moro yiri binu ge endi kome. O chung me ngol kop.
lare pe twero kubuni chala yo me wot Kampala an kada yayi kana te be lira te pelli soroti pora tunu Kampala kada yayi kit guma te pelli gula te be karuma pora tunu Kampala lare petia manono lare ti yo a kilki ken ama yiri lobbo daga te tunu kede boto ame kai pawi wilo bukan pikiri medano piriego ni medano heti chawa do yiri turu inu ngol kop ti o joli wi koma me obedo Yecu ame enne yo bedo wolare angol kopere pe mirra chaden angol kopere pe okube kopi kom ngatora koba en ngia chil do enemy when na waru ti wiloboni ka okubni lare baby pangu pikiri moro baby pangu pi mirni moro baby pangu pi timi moro et lare ti kirachel dang yume lare ti ka kirachel ni ye chuni te tutu kere dogi e ke te dong lwenya tek pe me dogi yerde a gikimere e ka te kwara ni yiri beru dano da miwe na waru ti okoi wiloboni koi penjeri keni ka kwina jiri ti yerde iye okoi chuni e tutu ngoi dogi puri ti lweny me wek ku pe me dogi yerde Yesu Kristo era yo bedo won lare eno binu pilare doge karena binu no kitbe woro ba dutti wilobo het ginno remme yerde no lare peye powro rorba karama Yesu Kristo bini wilobo no kitta jo woro kede ba yora papat no ti wilobo dut et lare no peye doyno mi ona tinto riani kache kodi kitaje putia mede etu gummiti menu mu gidin woni lare be lare bi mi neno lotba lare me kel bi go kara politi bi lobo lare bi go kukuni lare bi go ko pachuni lare bi go kitinuni lare bi pitti lare bi timu jamma pulpiri e kaji kimari dungo ko apetu eno mio ne lakana chura bongwen tieng pira de ya bongwen jiri lakana chura bongwen tieng pira de ya bongwen lakana chura bongwen tieng pira de ya bongwen wi malo to wang mi chui tieng pira de bongwen Yesu wachini ana bini lobu kangolo kop powro rorba Yesu ko ni ana bini wilo men ngol kop da ene yo be da ngol kop ameni ro duchu na jiri woti bi be nyime ta turu borre na ngol kop chawa jiri turu borre kit na jiri teme wilo duchu binu chung kun yungei kun binu chaden ma nyuti yinna rigi tima ara ennie kai kwala ku jambe kwala chuingei kai beda tie bore mondi buru ketga chogere yungei cho du jar ye yungei lwetti tie ker du cha chuwe yungei me bedu chaden ko wuro borba tidana mor borro wila toga mere motto mere me choy nyimbo toga be tedi god judgment no appeal borba cho nyimbo toga me god judgment no appeal tori borway lo bukan kai uloy borel si wani wod borel si tu ka uloy kunuri wona ay kot kai wora ay kot tikanu kere do ko bdi jo agonyu pensik podo ngiyo itero tilim mitikede podo etelo yo kot hette me ba ko do kado loye porota e botu ba kunaje kadum kopuloy e jori wod kwene donc botu ba kuduru kado e wod sede me jori nungi kwene pien chik belo butieni kadi lonya be tikere billion miru yigi nona bo chente
Kadi jo tam ni yikti chente chena top do ite lobo. Pay worry moro. Wego gindo luoni lare. Pire tek. Mirgini ye melare. Ape ye mirmelo buli. Chatano beda riego. Enungi be ni. Chawani na waru ti wilobo ni. Tijam Mario. Ame waru mira tek. Abe jam Mario ni ene tia tikere. A cheli ye waru mira di peotuo ye. Po uno rorba. A cheli ye waru mira di peotuo ye. Me Rio pe umir ni ubedu chan. Ikom kara waru tini. Jam Mario ni tia tek. Tu mago danu. I wori or yat. I teru wotu lego. Tek dum peo chang me de chang ne nu kwede. A me a rong wot chang a yere. Kadi bota joga yinde wora. Eto tira jamno ducho kadi tim. Biru gengi kede to. Pien to tiuri ye nyimi. A me pei terkan. Pei ye ginoro. Me ballu lare ni. Pei ye ginoro. Me ballu ni ye ni. Pei ye ginoro. Me ballu wotti. Pien jamu duchu wati wilobo ni. Ubedo me lobo. Da biru giri lobo. Kani na yiri wot Kenya gilli. Kadi dago ni weka doi lobo. Kadi tiru ni weka doi lobo. Kadi lonyo ni weka doi lobo. Kadi kit ginoro tikere duti weka doi lobo. Ita wot no nyimba. Gini mi oruto Yesu Kristo biro jalle te bini wilobo. Kari hen pe bin. Unu ngatora me aturi kwa petuma beru pe. Gini mi Yesu Kristo binu. Onyangi kapedu e bini wilobo. Ngatora me aturi kwa petum aberu pe. Kadi naga eru bini wilobo ni. O binu beru kere para tek. Ni duogo mere wilobo tien me ario. E binu ngi ye ti wilobo titeni. Pwo urorba. Mio kau gluni lare. A mukke un jobe C.E.R ni. Iti uni lare a gilli. Lara pe o paro di piedit. Kado por yabor kwan koba. Teki por tueyi kere me lare. Full stop. Pira rebirati. Abi penya ni iti uningo. Por wotwa. Kara ngadu balo iti uningo. Ikoje ningo. Kara jo iti telo. Tia chorlu mi kojo giningo. Ingeo beri na gintini. Balti yakina gi. Ikojo giningo. Abiro penyana tela. Ame pe abigatulo. Pede abitagulo. Enemy lare mesia. Kai lare mir ye chwini. Ite tutu kede dogi. E kanino dudu ite beru lwen me pe dogi ye. Tek ngwe dogi ye dudu kobi tap. Tweyi ye nguri kape ye ngut yin wot kandi wori. Eto tikeda ngol kopa chel keken. Angol kopa pe panere. Angol kopa pe wille. Angol kopa pe miru chaden. Angol kopa pe miru loya. Kau dogi Bible ero kobni hene bida ngol kop dogi bida chaden na me kopi kom dano yor. Manjuri di kai me tibori wilo bukan wanu ngeuni kai tikeri kopi mora teri nyimkot mo chente hekete wot kede bolloya te pero niente kobi mia wel kena romana chunge abi chunge pogo no rorba Manyuti woto Yesu Kristo o ye me bedo apili da wa hetu chenta wan miro chul borre miro kwan balwa duj auta kobani balla duchu na kelo ko borre ni na magi ken bichu hetu tek peti mo man ni na magi ki en pe kunyini pien bala de riri ki yayi ngwechu na ngwechi gali kai wor ko ne peggi loro botto ba ena nenani itiu ningo donc mio kautu ko melare pire tek ko kattokare kautu ko melare
kai niang gin luoni lare itikede gum heto cheka pe ka kumi cake enna waru tiu ko patek o tiu balle chawa tek ti jo kene ya kina wakan ameo yi chunye te tu ci doge te dok pur ko ginari reno tiu ti ya kina wakan heto no pur don kede chawa be ko bani kai balo pur ti kede ngatta chumpirwa her roto Yesu Kristo amen mirdi yiri kombe ko fatina ti chunyi ko pagoba pe yere we kanina me yani loboromo ibini non kwa petu gogere kit kwa meti koyo gogere kit wota meti woto gogere kit lokka meti loko gogere kit cheka meti cheko gogere kum business kit ti yukede ti yuningo ti wotingo gogere kum chatto willi ti chatto gogere kum otta yiri ti yerde gogere kum daga yiri ti kede gogere kum choa yiri ti kede gogere kum wurni ti langerdi iti ko ningo iti nyutta nera ngo bodgi lare kayiri lare yinna me lare ni miri bedda por me ginna dogi kobo hetto pe dogi ko pat tikite wot pat mondo pe bedo dano lare ka ginna dogi kobo bet ginna yini tiyu kitta yini kobo kede bet kitta yini tiyu kede pien kit me lare tikira chella pe o logo por wotwa enno mio lare tikene ape o diye kede ginnoro lare pat kede jammu kene mera ti abini wilo bichari lare tiu chunga me pe o dio dano kana lare bere yerre pe o dio dano eto ko patekti ya nyimbi kayin pe diye yilare agikni abibera raj do enemi o luak pala ba miru pu uno ba memi yinungu lare kayiri ti koi wilobo poju ba kachi twerungu lare me ko apetum pe lare me ko apetum o beru lare me ruto Yesu Kristo enna yokelo okelo lare ni aki polo wege bire lar jo ambeti lobo binu bedde be gum kachi ya gikki binu nguni tikin jo ame lare we kwani ni beru dano lare obi kwani ya gikki no cha denna jo amiyo mogone ri ye ituchu iwega twal ame pe dogye podwati kare ma chawa ber for wota pe amira wota pol amira giglo kalo do chik pira reo ya boro ting pira bichu ya boro nyo pot peri kwana manu ke kwan titu kwena chora ngwen ti para reo ti pala kwana chora ngwen ti para ya reo ya pa ya rio makwana kinman peti lare mo ingot mukene pien peti nying mo mukene bilobo man magimi ki wan dano mo mier walare peti kari yin peti kari timningo peti kari jak nyinga papat peti gindame o nene yerre o beru kalare ilare ningo god enemi o gonyo tiet lok belare tiet tagu wilo wai chawani gonyo tiet lok belare tiet yillu wai chawani eto yinna me inu lare yinna me ngeu gina luoni lare itikere gum piet gonyo tiet lok belare kere ngo beru lare odako ginna teg chawa wara chukopi ento lare gurri merenti ebrania woko kwanani daru ye chunye tatutu kede doge ekate weko ginero tuchi doge ni atwala pe doge ye lare majurdi kari yiri tie kwede kari legi kadi chamene kari legu kwede teki peru ituchi dogi pe ye chunyi ekape te tuchi dogi
e ka peite we ko bal no put pero ilare ka puri bera mat ko pelare kai bera kwal ku pelare kai bera tia bor pelare te ki bera magluit pelare te ki bera kop gobo pelare te ki bera ku pelare chat na beti chawani danu kobni bera tituba e ka te bera ku yot ba kan no o ba tia dendo bina ma na ni agini sapira donc teki ka kana yiriti yerde kani cha yiriti legi yerde teki pe we go bal put peru ilare pen guri melare tie ka chui kom we ko bal mut kede we ko bal la toile la pe doye en gini lo ni lare kare ka enno adang pe binu lokko dang pe binu witto kanu tie ko biwani peti nyingori te polo kan ameo miwa agwan biro lare pire petie kono nying roto Yesu Kristo keke aye ni Yesu Kristo lare kumbanda ariga bera ku ana bera shot ana bera mero ana bera jok ana bera magluit ana bera aguljo tie yakira dano petie nyingori te polo kan apatti kuppelare no you hik pira boro ting pira bihyo boro no siap suara piru boro ting pibicha boro kape ugwake kunu lubu lok duchu ma siak man ma choy book man kape ugwake ame lubu chik tut kape choy booki tanti do kwenyuru wa kwenya dado biru kopa me dikini kape ugwake wanjo ti koi wilo teke pe ugwake pe loka me choy booki pe logere pe dam kwanyere kai logo pi miridi biru wate wunu wunda ba kai kwanyo pi miridi biru wate wunda ba hetu chotti tie kobudi ginna ti booki pe logere pe dam kwanyere por wotwa wadu ti wilobo kede chukul tigin na me winyo te kobudi syllabus dokko logo petit bere bondo poye me bible logo ko wene syllabus me bible ti mwa ka mo logo yes pingo mundo pe logo dinu mio bible pe logo pienu ko bu ko me achaki me lobo na ha gikki me lobo duchu ti ye ame mora yiri kella nyinde ye petit o ko bu kitta lobo chakeri kere na ha kitta lobo binu gikkere duchu ti ko ti bible donc mio mel bible pe logo en mio ti chikwani ginna me choy kwani wini ti wa ginna me choy kwani wori kape ugwake ka lobo lok duchu ki siak man ma choy book man we go bit kalworo nying me deyo ki ma pek paruot lo bawu si ruot dok bit kello atwom ma diri komu ki kom li kweyu en atwom ma lik ma bedo naga ki tuo ma gwa ma ri naga en bi kelli komu ki tuo dijo pa jo Egypt ma yamu bedo kalworo gini tuo ne bi nyanga komu ma tek opo ruotwa nyuru ni corona bino ni kachu meren ti bible kan makao no waro mit di corona wenji wilobo no jotut ko bubani pe kom ni wanba dana chila kin kom ni ana balo kitti pap ki makisha kare ti ko bini kache pe yi wuru melo bujamu ducho ti sigman abiru mede mekelu tuwe mogo ikumgu tuwa pek kawu ku kwana wurra nyimtia ko boni akello endu kene adang pekko choy bugman por wotwa akello tuyu kene anyingi pedo go cho akelli koma pibare dong wero kache o metoni u bet kede kuch me achel miru ye pieno ba pe ubuolo ba pe ku kope goba ba pe ku miutam ba pe yenyu tam mi bun ngatoro
Oba pe yenyu teri bud ngatoro, oba pe yenyu tweri bud ngatoro, kagina no mogo betim do mogo tum. Kajio neno kita lobu tikide, kitchanna lobu tia be yere, kitua tia be o mene kulobo. Oba tia metio nene, hekota yeni, oba tikide twer, apap tim wakicha, wando balo peopore. No corona yai wilobu dutta wa chel kikel. Por wata. No corona yai wilobu nina chel kikente yao kai wilobu. Ye kamanu timereni put one peru ye put peru mud butba tien no kene do kabina lo bunge agera karman na me put tie wune ye pen ba tia metni wara ye wune o ba tia metni ngurri o ba tia metni o tun borde o bedi kugu ikie tung chim o we o tia yelle kede danu o ba tia gadu kede danu Yeti mo jama papat pitamit danu ye danu ngurdi danu wegbal eto danu peu ye wero ko di ay chobu ginna may choy bukki du eto ginna eno ko di pe un jona kada goyu wo bebe monti chaya pedo kwan o ko di pijo awora abiti mo wo bebe manyutini Tui degero be o dut. Cara me toy tinu kau timeri no be misiri. Oba on ko begini ne wuru romo ite kettu le mu meri baw be dogola. Amalaika me be o di wor biru kattu dogola do ko me to pe binu winyere otto. Po wuru romo. Endo binde wani. Bo dogi kita chalo chiktia ko bukere kirchi kita chalo chiktia bitukere hatu kai tikere kemo pala bai komi baby boy donc kar gina metawe borutieni o gohere wunu e chobu gin dutta me cho ay bukki be twero gohere i laji do kene tekki pe lare beru ginna pire duong lare beru ginna pire tek Lare beda chakki me ko wan miro chakkere wilobo lare te beda gikki wan miro gikkere wilobo wego biru nen ko biru me gum kacce winyo e kete ketit biru me gum kacce winyo yinna pot peru lare e kay kara me winyo tinni e kete ye lare itekere gum kin joa me winyo Piet gumera bi mi yiri no ko apetum. Gumera bi go ki kara politique bi loko. Gumera bi ke lukuj yakina yin kere wodi yakina yin kere ba. Tekki winyu ekete ye. Dong ni yin na meti ko e chawadi. Mengi yo kuni ameti yi. Mengi yo pacho yiri ti ko yerde. Ti go ngo ati yerde. E goba kemu palo ba ti yerde ya e gogo gum palo ba ti yerde jo kedi chawani e pa ken bidiye o teno geruni ti gogo ke kumba kemu palo ba ti yerde pentia wor jo kedi ti ukerti ot kununu o ba bi woto te penye yer ti jo kedi ame chawani ti ugeru wuda don Eta tiu nego dano a tino toi chan tiu ngolu wi tiu yigi diot. Nina yini to ba bi wot wi atinne bi wono muti nyim ko. Tia timere lonya tia timere kom chawa. Donc ko ni kita yini ti ko ke ni pacho yini ti yerde ni kanna yini ti worie ni titta yini ti tiu. Ni na tamma me ti gori kuni ti goro tamango. Tamme gogo do kubi kene woto ba ya kerwati ya kina yin kene woto ba be mani binongo ko apetum be mani binongo gum be mani binongo kugo ame lobo ni petero mi opo wono rorwa papo ba mi ropoi ina ye bere won twer alogo chalo dano we kony luok me winyo dicho ti kan kiri kabeda papa ni mi ropoi kapuruti ko
alego mana nying papo kere wot kere chunya le Amen. Wamero kiwere wa wilo bukolo ki mecha kai. Wa kum bukolo ki mecha kai. Luang yes. Ai won wa team ke wa Ai Kristo team wa Kristo. What in pay ye dok ben pay you pay me boato dano en to dano aye go yo pay me boti en gin mo mi wa jo ni dok wo bi kwo ko ni dok ben wo bi kwo ki kwene ka wo boaro in ben ina ye lare ye ai rot pachale goro luaki maiti ka lokwet gi wet mok tian gi wet gen pe go bori wo pui pe lokke me moko tian wo makombe ti dong wa winga wa meru wie wet lu tian a yen go mok matek ila meri
ki joma putpe gen guno lare gen guno woki loki kago niang lega wa enti kwera chalu bitichi ni Yesu Kristo watwa amen be foro watwa Yesu Lutero paluba nino mawa uye ni beru nino mapira tek dok tek eno miyo kawa oi nino machalo man pewa mero watuga pen gin na pira tek peke kelu tugo ye ka ini kelu tugo gin na pira tek sino tika metu tina li ikomi unyoka wun ukelu tugo gin na pira tek no tika metu kela li ikomu ali ena ichan man bene kawa oi neno ni en matin watika Pwoyo-lar ba pe chwaliwa dogora me kwa pe yap dogang me polo mer pe watuga pen dogang me polo ki yabu lare ki kan pe gin mo ken ki yabu lare ki kan makay ngayon lare dogi ngayon mabebe na kita ruide meron ni ngini sino dogang me polo do timeni no ya pe obore dongi chibi nyimi dogo la make yabo eto kaput pe ngayon lare unyo itika tuga ke lare no dogo la peke yabo bore eno me urot logo ke eneni makombe ke wakwano dok bene pur mero wanuo la kwan ni wa gin maruoro logo botwa wan joma gi yabo dogola me lare botwa ki bot joma bene gi yenyu dogola ni wek ki yabot gi gin maruot yo dogola o wacho ben en kere bero waini dogola en ma ene yabu ni dok dogola ne obiru ni ding mo o yabu mere matitiri kita charo ubara no tika mutu gin mo ibu pin kanya en beru ka mutu ne chero ke mienu kuon dago mienu kuon wa anda ba kuon tiyo kuon chero doyo ko ibu chero ka mutu riyo ki ibu kuno kama yano kano ti dago wa ya tin ka chera libo ko bala ki kuon tiyo chero no bala tiri chueko ki riyo ti dago wa bala mara ya nyuari ana ya chake nyuara wumwu para kudero pincho le chut ubai we ya poluni te makita ya pa matitimo we haner wang chienge ken ti dago diro mano we ya wa madon penero be dido mano pero para no me de que ya puduju ti woro wache dogore na yabu ni yabu bolu tira yera mabinini matitiri mo makayin pe bir we ka neno mabe che pe binero gini luone kwa ma petume ne di luone ti ilare yin pe binero ero guma be ero we yaw manini matitiri mo ena titiri de ere gi meti yini nen lare nyango ki ye kanyo si wek la kwa ya eno ibro manaka ibro chura rio tia chie do ya ngwen wie malo lare ma pier ditu twali wachi lare ma pier tiri pier dip to twal dip dok dip to twal dip ma peki por ki ngo ino mo ki ken ma ki por ki dip talare ki wido kan pete
Kere ka dita ruam maji. Tiyo yulo bukai. Ara ti brigadier. Ara ti general. Ara ti his excellency. Ara ti lord. Kurungani. Petit lumingo. Petit lumila. Petit porber kilare. Petit por kilare. Pero wey. Mekadani dito dit. Per mukene ni dudu madon. May wati doni. Don merke pinkanya yen. Don be wa ki kwene kan. Merke pinkanya. Dok be wa ki bot dano kan. Dok dano be yemi. Ni yin tin de don. Yin de tin don ngeri munyo. Yin tin de don ngeri munyo. Yin dong chun. Chun ni ada ngeri munyo ko. Gini ki mi ki pinkanya dok git be ni kwene. Git be ni pinkanya. Ito dit palane wa ki kwene. Kikero wa kipo. Makai nen dano mo makome gumu. Ngayo dit palare ni. Chay ngayo dit te. Sidong pe kero tuwe kono. Pe be kero tuwe kono. Lare biru chalo woro. Kimani. Kai ngayo mamani mabe. Gini woro. Ni jora yo wero ana nero wi lobo. Ikero tuwe kono. Ibe kero tuwe kono kape wi ubala bara. Ingeyo ditgi. Ekero me ubelu ba wai wo ki mani ni. Pete loke ni nge ditta mani gene nga. Gene wo. Ni jora yi juma don ki bori. Che. Kai ingeyo dit palar chi kono ko. Wa. Himeno. Umiero wakero chinyo tutuale gimayama winyo. Wakpe wangak woki. Waket iwa. Mayam wa winyo maki kwano wa maki tete wa. Pe. Wa ngako. Dumukere. Ngako keye. Lok me kwena mabe. Mayam lo malaika gukero no mo mate. Kangan mo kere wichik mo. Unyo kwero winyo. Gimie ye chan mo por bal meno balo. Wan kono dogo wibuar ni ning kapo kero chinyo lare man ma piere di tutuale. Lare man ruon mu ko tishu piere. Kadung joma yam go winyo ki borre go mogo loke botwa. Lu babe no meri jaden kun tile nyot bugo ki tong ki tij ma diro. Do kun pogo mot mugu me chwiny machale mierte tie. Look merti ya che ken kila kanyo ma piere tek ni wa bikwo ni ni. Wabikwa ni nia ye. Kape wa kero chwinywa. Kape wa maho matek. Wabikwa ni ning. Perwan wangini. Ilare gumti ye. Pegumero. Gumti ye. Gumwa me koi wilobu kai. Wete koi wilobu mabe. No gum kikwere. Kila. Kidong gume agiki, eni gume gi dudong miro ni ikabiru mekut. Medong gume ngo, mela lule dong. Ero kateki yintiaki ngayo ni, gini eni ni gum tiye, gini gum ki no ki ye, yaga dong ki miyo ichi, ibetuko ki gina atua. Dano ngayo ni gum ti lim. Gino down di neki wilom ni gumti ngo. Gumti lim. Maga yindi no lim. Dano duto wati ngeri do no ngo. Gumu kayo ngeri do no gumu. Kopedi ni down tika yele. We gidong gum. Pero when you gum gima yaw no gen giti kwere. Luk diru yang giti ki gum. Madiang wiye mol chero wakuja ende gumu noko magiti kere wilo bukai ai gumu ene wali we ai doki meti gumu ki duk ngaro tiga tuga ikane da ti tugo danu ko mu ku doli kip we en ki ko ma ye chere u wakunu we ki dongo lim ke lima ye gum chedu ka yini ngeni lima ye gum lim aki kanya dong binu ikoma yi tugu ki yore ne magi chimini ibe tugu kere dog beni tugu ki chik
chik pa yore no ni magi wechi kai timo ko man chi lim bino ye ki bori ibe tungo ki yore no ni ki chik magi chimo ni kai meti lim ku bin bori ti man ibi we ko mo achel ki wayo ki fom mai meti ki chet ki non ki gum maki duku wani ki choy jamo yu ye wen ti mo achel magi bi kero ya aman ku kera bedong papong lim dong bino ibi kero wangi lubu gina ki miro ni poro ye ni nama ni te ki miri pete no pay no ni pima bene Yesu wachi kawa miro no kum gum ki kome matie bot lare ni walo gin mano ewa ya wa no we ko wechi ni kawi ni nyango ni gina be tie bot nyeri enini yin pibe wero ko nyeri I wero inge gina be tie bot nyeri enini ibi lubo ko nyeri kumero ko I kwan kong gin ma Yakobo ngej pa Yakobo ma obi kwede kwan kong bupa achioki chuo pedakari o chango ke tin pia ngwen pia ru ya ngwen chuo pedakari o yipingana ni pia ru ya ngwen yen pia ru ngwen me kwana kinman Yakobo lwenyi Ipaniel Iwiye ki wai Yakobo lwenyi ngo Ipaniel pingo Yakobo lwenyi pingo lwenyi Yakobo kau don kene le cho mo bino chakorate kwere ni o kwa pin kala cho meno neno ni pedi twara lo Yakobo chi utwomo awang mache chi Yakobo tuk wil wo le chu ma en rete kwere wacheni wek do shere yen pin dong mero ru wo Yakobo gamoni Pea bi wiki niyo wang makoy la magum. Iwino loka Yakobo. Uno ero nero nyeri chi ungeyo ni ngo. Ungeyo ni gino mo tibore, gino tibore ni ngo. Gum tibore nyeri. Gum tibore nyeri. Pero bero. Ero gawni. Ni kona nga ena waji Yakob chi do waji ni atin ni pedo belungo ne Yakob era belungo ni Israel piene berga lwen kiloba do kidano bene chi mer kiloyo mere Yakob do pene ni aligi ni tuche ni do ena waji ni e pedo ni akon pengo miegum ka kenyo Pingo Yakobo luenyo. Pero ai jono chako luenyo tieno ba. Chama Yakobo do pokeo ki itiene ki mena tien mono gen ticha far madong gitika dok tugi. Magu aki paneyu ne. Dong tika dok luak lim mapura ta. Si uchwaro mi tieno kilo tieno kilim usiara nyim endo pokeo uburu dong kene. Se o tieno ni la cho moro tu bor Yakobo ni tuani ena Yakobo neno ni Yakobo tu ki niao ni nyere eni tike gimo dane ki twara bor tike gimo si dono chako rete kita go chako rete kono en Yakobo I porri kom nyeri kono nyeri ni porri kom Yakobo donc peki ngeyu Doro chako retu kiro manaka ni ngat mani red weri Yakobo be tek nyiri be tek Yakobo be tek nyiri be tek Yakobo be tek Doro make nyata ye weko weri pe nyiri we jan wa anda kia a wiki ko wangi la magum a wiki ko tin wangi la magum pe Yakobo ngiri ngo gum tibot nyiri tin pa weko chiaro Doro rete ni o wakwe Kwa pinya te ping dong boke. Ti. Kwa nai ka we Nye dong wel ping ru na. Pe dong we ko we.
chứ quên đã tiêu chỉ tay môi cùng chú yo cho cái quang mặt chứ tụt chết em nhớ được tụt chứ giờ có bao nhiêu tụt cái tiền mà chú quẹt con nào bên chú bên vậy yên nhớ ngà giờ có vậy anh nhớ giờ có vậy thì chắc cái tin nhìn mấy gùm mà mình ít sao biết cái được cái này nhìn mấy gùm mình mấy nó gùm mà cái mình này chắc cái chuyện tin nhìn đó mới luôn này ngó Israel biết đúng cái này giờ có chỉ đâu ao xem Yakobo no gum Yakobo no gum a ball o quero comer de fogo, o quero comer uma cacajona petu bor don ninho luru nono chako tiro wa kwa pin Yakobo mero gum chiu no bene pe man bene kai nen lare moni ma yini wachi lare ineno ni gumti ye chi pe bitu ko ubi rete wuni lare e lare be mete riri were yaw ti buri ti wini wa ene wa lare tek barai la dum tek moni pe ti mete riri were ti mo ya che me ka yen juma tek ma romo rete kere ma pe weke e lare merugi e lare pe meru juma goro chalo yinni mais gwele lare kamero luen kiri ma teri en kuri kar ma tudu dia tira che jumu ke do alani don pengo lani don pekonya tuara chero bora jwa che don kwani chi o ki kom ngo kwani chi o ki kom da jumu ke ka u cha ma chandu do tek don wai ni lari don pekonya tuada yenyo yona pensando ti bongo quero comer do quero wai ni anda do a bema quero dit que tem do biri men la ye do que carreti o enu anda do la loyo pe biri gin men ti do quero wai mor ko li John yenyu yigi John me yigi aye en dong mana lo ye wa ye di ye no ye de no ye o do pure ye ho kun bo do ye no ye gi pe agu no ye gi ni aya lari to ti ping pe man ka do i ngeu ni ginu ma ni ba gini gumti ye gini gumme ko pe tumti ye pe do i to kwera tuwa kayin bene put pe o quacche unilare per te tu muchere ma put wormo pe ago quacche genilare pur che ti cattirto gi ne binwe o quacche cadu yedo quacche do mere ngeuri jalle ma wa quacche wan kere ni gumti borre o bitera don wa kwene wai polo ai be balu bado no we ko kumer be balu bado no we ko kumatwaldo kuma banna no yo bachiri ko we ko kumatwalye kuma mando ngoro yo bachiri ko to ye matwalya ai kija balu bangara no kija magwa dano we ko kumatwaldo kija balu kija ni madina no we ko kumera ay wolu ba we nyira yen ma jog lajo ni maru joni do nyira yen ma jog lajo ni wolu ba dem ba wo be tum ki ci limmi maru joni we do wolu ba dem ba wo be yan ma lale bani maru joni di ye wo be yan ma lale bani wolu ba dem ba wo be yan ma ko ti ko ni maru joni we di ye wolu ba dem ba nyira yen ma ko ni ti ko ni maru joni we di ye wolu ba dem ba nyira yen ma jog lajo ni maru joni ay be paru ma do
Boro padula boy. Kung beri ana dori boro mako luar da bero kira ye. Boro padula boy. Kiro yan madayira deglo pindia. Kiro padula boy. Nemu kwanyo kira bala man nemu kodo. Ayya toye. Palu bado no toye matwal. Palu bado. Ana punya kila jian. Tuba boy. Punya kila balpin. Tuba boy. Atubu kila rubo. Atubu kila kumu choke. Amela kwan na peter me achel. Tuara na achel. Tinge wa chau ke ya pa we biji. Wek wanen kin ma chau na ne wa winyi ni kaki wachi gamulim tira kakamoni gin mamire yiri tim tie ya wek gamlim me onchi. Ngoma ruot logo kawa mero ni wa gam gum enini onchi wa. Peter Michael, Tora Chel. Peter Michael, Chora Chel, Tia Para Beach, Bidjo Maling, Pian Luba Ling. Ruru wachiwa bidjo mubiri. Jumaling, kawa mero gumi ni, umiro wa bidjo mubiri. Jumaling, wabiri jumaling mubiri. Wano leo ni. Leo ni chake ni. Waluake kingo. Chabun mero ma waluake kere ki bidogo kai wa bid maling. Ma waluake ki bawa. Tia Para Beach. Kit Machel ngan maulu wuniling. Would be a bit maling. The kit would dichu. Pian church mayam get choil. Below bit to maling. Pian Anna Ling. Oh, I keep that charum not to you and yes, come. Ling. Would be a bit to maling. He kid to do you, pay kid to Mogo. Pay to Mukerberry, Jomaling, he kid the Mogo. Kid the Mogo no pay on. Kid the Mogo no pay ling. Eto wa yo bit Jomaling, kid what do you? I lokwa, I nerowa, I chamwa, I gin do you ma what you gi do you kid what do you? Mary? Ngan ma ulo ni wonuni, ngoro kupadana shela shel, mapelenge, kun nubu ketik, mangara shela shelo tiu. Mumio. Umiro bit kilwore nyime kara dichu mapuruti kan machalo welo. Ngolo kupanara shela shel, mapelo bilenge ni man dok la tin. Man doka wobi, man doka nyaga, man dori mojie, man dori bishop, man dori reverend, man dori padere, man dori archbishop. En pelenge kum natimo. Ngor meri kobi, malubo ki gin mango, mangara chele tiyu. Gina ana tiyu ene en ngola kiko. Tia para boro. Uno ngayoni, gitio kukuki, kipa kwero ma pe konyo. Pegi kukuki gin mabale wa machalo rialo nyo jabu. Era gi kukuki rema pa Kristo. En me wel maduong marom ki pala tirama mabal mo nyo roj mo pe kome. Lubano tio yere wachon, maputpa ukero gure me lobu. Kada onyote wa mapiwa ikarman, maene kare me agiki. Okay, kena pa. Waini wa ngeni lima kikoro wa kwede ni. Lim me wil maduong mapeki por kit wil limo mati wilobo kain. Koni dollar pa jomene, koni pound pa jomene, koni ngo pa jomene. Peki por kere kikoro wa kiremo me wil maduong mayam lubao. Yobo wa chon pelotero ma eno ye. Chiu por care ne, ci don care ne un ramo, coi nen mono, lo acquore wa ma pura taki deni wa, ma go caro, ma no care me lim me cocche, pia un ramo, me cocco che down. Ya luaka di ma go tumuli we. Manaka yam. Ito, che gumma pe, gino udo e care nini. Edo o. Me cocco che yin. Kadano temo business. Nyo la beacha. Ma en mio lime. Igimoni. Yaga wilo kelo. No miro ngoye. Miro ngo.
miro magoba tiu le weng kere go beting billion mechero ka wilo ki gimoni no ero goyo plan ni ka wilo billion enni ki gine cha biro cha charo do bikilla makaro pego mero mere gino mi roro wachi lo ba no ni kai charo wore tiu ki peretere e tiu ki peretere e bene kero i wilobo e yabu remune ubi kwabo luak duma pul doko magoba bore doko magoba ne Piman, nane wa winyu ni joma pul maki kwane wa nyingi kanyi magero no ti I enterprise pa C.E.R. Ochat pa C.E.R. C.E.R. me ubiro ochat ye ay enterprise kanga mo chago ochate chago nyeko ti wa ti kora nga enterprise C.E.R. ubiro ngo enterprise malu ba okelo ti enterprise enuni joma polo ba no magoba ke ne chake wa mwaka piera ngwen wi abir ne o watin ba pia no magoba rumene luak magoba mbapura ta the woman ya put en o put wa yigo o la dit musée ma ti e wo magi luoni national do put wa yiga national Puti yigotin. National dog. Puti yigotin. Ena ke yigotin ni, eno ni darmuri lar managa yamu teki lar darma dong tiwa imu aga piere. Abo ngwen gok. Meno magoba ko ka uchubulare ne mabe. Na wuma ya wa yigo jol ka. Mau chubulare mabe ma wan du be ngeyu wan lo kwate wanoni ujuru chubulare mabe menu magoba mo aki enterprise panga basi ara gipola ta joma pol na Yecu no los kom gibe duata bedam ke muke le buk ya walare dan pur ario de o kato wen mono los ma Yecu no eri kom los do pur bi no ngo ino magoba pe man wan C.E.R. watima chalo enterprises duata wilobu kaindong PAG enterprise dole lucha pa Kristo pego mero no lucha dar pa Kristo kuri First Mission enterprise community church enterprise no kete meni wen lucha wila ye do lucha wil lu ba mero magoba ye kinung magoba ye joma leng ma aki kenyu peturu pemeturu joma ketika tuka ki chato lare joma tika tuka majo mai pengut moramo kakayeru ne Yecu berka nongo meri ngoge ken los ke ken enterprises duata mabe para mo kwano wengi to mana choe mari ode ka pengut to mere chadena ye ni watiki lu chat ni Yecu maduata iwilobukai eto chimo pa Kristo tieni peke tuka ki chara ye daro ma miro ni e big magoba pa Yesu Kristo o miro ku ye rache kong iwi wa daro ye rache ya dogo la magoba pa Kristo penka ye rache chi Yecu wero ngoni o wero rache moni wero bandi moni teke daro pa ye rache kere ko big wachi lare daro pa ye rache pa ye tucho rache bodlo ba ben pe ye tutu rache bod la wore pe te jumu ker pe ye tutu rache bod la wore ero daro ma mero biru magoba pa Kristo
tuju rache bor la wore ngoma eti mo bor la wore marach en tiru kwayo kija mene yi tuju rach wegi pe wabit wanen machana dui pa Kristo pe teki dano choke wakibale duju dani dogo no ngo pa Kristo akona dui mo pe metu ito yin dano yin put pe adui kayini to kitung bot chatan mai to C.E.R bot chatan yin da dui pa Kristo no don yin mo idoga dui do pe me dugu chen me tok yo pe wek pe do idoga dui do dugu ko be wati ga dia mo doga dui mo pura ta juma ya mo to ma pe ko ye Yesu idu ata ye mo ye ria mo ko we ana wonne mo ria wonne don ki ko matenne mo ria mo menne ki ko matenne mo ria mo nero ki ko matenne mo ria la tienne ki ko menne do la ko dongo adui don edo yin ma puri kwani ilok ma da yin put pe adui iwi ni wa yin puri dano makiramo yupi nye moni kitweche ke lo ba twe kere utwe mere maka wan dano si wo wachi rat ma pe wache kibolo ba ye nongo beger lo ba kitu twe ke kibore me nongo iti mere excellent kibore ino wan dano ye ka wanero kido lo ba so wai oi ma dong rat mo ma dong pe kwere ki nyemore lu ba chwe ma lik ba wan down ne lik ba pe wache C.E.R ma dong adui ma ko dano ni dui ma ko dano cha dui be no ko government lu ko adui be no nyeri wakira cheni wen gamero ma ko wai nyeri twana dui ma ra yena dui do e peti ju ker ngemeni ka yindi ra kino do ngebe ne ulum ra ulum mugu perai mugu no ka uchwere mugu maki yoba di wuru ruke ma be ya we ko chiri we kingi wuru mo pa gamede ibine ra che be ibine ra che ulum perai no eto gamede wa nyere nek nyere adui do wen unek ko nyerwa alpa dui ya joni unega nono ina dui uya dui Nyere gewa yo une no ana raja ya ana raja apa dui kamero nerwa lo ka nyere be lo ka ye raja no ka nyere che to we ko nyere pe ye raja yo we ko o ko ke ti adui ke chinga mere pe nero yeri raja ti o ko o ye raja gabero mo ni nye raja da pe mat bene ka yini mero beru dano ma leng yini raja yin pe chatan iwi ni wa yin pu pe chatan yin pu dano ente raja ye Rechini era ye bal ma yini timo. Kai tu de ni raja ba Yecu gonyu ya. Yecu gonyu. Joma gen go yeni geni raja. Gen tu wa gina gen we go gen raja. Momio lu ba lo roman ino che chora pa we ario. Bod joma gen mer gen gibid ma goba pa lu ba. No che chura pa do tinga che do gire ya ngwa no che chura pa we rio ya che tinga che war lu ba mi ru beni ka bera chel ke ken maga ye che ki ngon mi che ma be ma ko ma tek kun lu ge lu ma ro lu ba be mi wu no be me ka di mo be bi lu ni ubi balo ga beru dijuli wen kama yam ro dijuma ga mo lobu gini ki ware yelo bage magati male wi gori ma bojo ne diju ki wi chere ki wa ywe ki te yere ma pot goldo mukkenu jugi wo ngit wi jugi wo ma de tieno wang yere ma gi chowe ngom pe war jok ma daga ma gi lona sera tong chalu ba pa gi diju wek nyingo to wo ga beru meno pe obeti mo ken mene ko lo ba
Mira ikin ma wego jo mana mi ki kwano nyingi wiatiri ikara magundare gucha ko nebe wan kara wanu right tu man wanu raja ko inen wa joge wala goro ki put beri no wa kala wiya ki put beri no wan yaw ki put beri no aywa ya ki put chami no wanu yini wanu right pen wana ye yaw ber ka timo ngo wanu no wo gini wanu right no ba menyu tu right wa cha ko ballo gini ye no wewe gini wa cha ko loin ki right wa do ubier yini loin ki right yini loin ki right ya lo ba chwaki mo bi go bukere cha ko loin ki right gi ni anna tema bu lo tema bu mo pul gu loin ki right gi idie wa kan ma gi loin ki doggi tuju balgi kama len lu duma right yiku gu tuju right gi duma right meru gu tuju right gi duma right yuba pat ma pe kwane tum danu tuju right ni ana raja luba che luba goni no ilwenyo kingoni no ko ilwenyo kirechi ngano mo ye perwenyo kirechi ba ngano mo ilwenyo kirechi tiara de ka mama uwaini ana mutu tuba moy primer ne ma ana mutu en tiaro bo luba wai luba ana mutu tuba moy ti mekija luba ti ba kija ana yengo ana yang mut ya luba gonya ngat mo ye mut en ki kome ya luba gonya mo mi yu tiaro pa luba dano ka du to ya gikne no dano du dong ti kameto ne ki ket ti bune kwene ka beru me teke dano to ket ti bune ka beru me ku ti bune ni ki tia ya yini chere ye a beru ka wacho borjo mu kere magen tamo me ni ka gine chere lego iliel pa jogi unyo liel pala mema gi chiki winyu lega gi awa ine pe lega upo betimo gino mo kom la mema wuni ka teke pe uno ya uye gache bolo ba dok bera wachi ipolu kuja unu ngeo ya chuli machang no kar chaki duni goro liel kaki goro liel no wori pandeyu mar ukeu angagi gen gibini liel igang liel luki yobo bolu muti upenyu C.E.R kwene kacha no bolu ti ping chalu gang mon ti ka joma dong gen ku choro ke bila giere ke ujiri ni ya gen de biro ka ketu liel ka gen do ko tum Chiyong gen C.E.R ko won gang bolo wati kwene bolo ka mar ti kwene ti do ngi mo bolo ka mar cha wan paneu bolo ka paneu ti kwene bolo ka paneu cha wan ko na ngagi bolo wati kwene wundo do ke rui bolo ko do mo do cheri bolo e no era wai ni I bolo kuja bolo ka duldini mo pereye bolo duldini mo tie bolo ka lare motie unyo chalo na kargi gen aki kwere ki fet mechon ka gen go choro do ya kora nga ki pak ya ki chuba do ba bolo wati kwere wa fet mechon wa biro ai do tie C.E.R choro ke megi wulo ko Yecu na kele loilo ba bolo wati kwere Bora C.E.R ti kono, bora katoli ti kono, bora portanti ti kono, bora Islam ti kono, bora ka jomo peleko, bora ka jomaleng ke kare ingo, jomaleng ke kare mago ye ragi go lonye kumbalgi ayengo, bora dong ti kono chele kan, eni bora pa jomaleng, chiutu, ngarmo wek bole, ni ina wanu wek ka enini. Yani C.E.R ko na ngagi mono enuni na ni awachi gang chat majo moni charo chat gi ye we kid no Yecu no ma go ba ki ye
du mo ni charo chat ki wek Yecu no ma go ba ki ye u nyu charo gang kwanen papa en kor be ti kacha anga ge be ti kacha gang kwanu ki ping Uganda o pe primary chero senior ko ni ngo du gang kwan me puonyo lu tero we lu tero o kato chet kwene o chet pon ka dungi kero fu pincha ma ki kero be do ma gikine ni make up papa you pare da pon you pare e cheli ki ai kwene lu ni you ne ha ki kunu kita wuru puonyo kene ki tieni papa ka ene kita gen karo kita wuru punya wona ene kita get timo ngo porro kwere ti awachi elu akukule nu po penya ta maki luoni lare ko dular ke jomoni jomo pe ko wachi wana ye wandum ke kera ye peke ke pon ma ke mak mere ngo ye ke mak punya ye dok mere pe ko dok pa chalu mone ni wan po mere jomunyo wan po mero jomunyo ene wan po mero jomunyo ni ka wunu ai kai u chero kwere o mere pore chele wa ka do o ikunu do ko chawe wunu yang wan po mero wun do biru kanyi do wayo pe wayo menyo ni watilare ki chunya chel ki wati kindano eno me kubiri ka wawid ka tiero lok paluba bor jobu ker duju bagiti lobo maginywa ko waka chel pe wati atieto bor tiara kubiri wati atieto bor lok bor tiara ken lok ba tiero ne ubi ko ni tiara ken ne won tiara mo go ti yu Kenya ka cha won go mo ti yu Australia ko ru ti UK ka cha o wek lok ko konyu o pe ko jobu ken ni wa wayi gumen ko nyu dano duju teking na tamero ko wa petum loke konyo gi te loke de waru tindini wati achel umeyo tiero paluba wadoga tipe watuk kilare en mapero be nini mapere dipto twanle pe watuk kwere rotuba me polo mini gum wabi yu seden kita chalo dumu kwake kilare konyo dike forward to you Be forward. Naga. An la mi seden. Be walewu. Wala fuyi la chwech. Bini ye na ni chunyu lwa kichaman. Achika to kimcha ilo ba konya kwede we go win lega makelo bori nyi maleng Yesu Kristo Lord. Amen. Be folba. Yesu chao dana da dok yesu me konya dana da an bunu put palare jemulo to twano ti jamario anyo dek gilmulo e kwana no berabo war jok kimero ko ki bal mapol an jogono lana munu pogo wo kilo kagana abiri panea ke to abama mapure tiri ni o ka nyomo onyalo tin shoga dega ngwen madung jogo la de da jokki king jogo magadi chien jomo pol gine penen ka jogo magogi an jogo bina tie manen wa magi woro ubiri chawa pa weshia kama chika wangu poro ka walo poro magi wangu yugo apit kodi sia nena wena dek kage binu ku kemati aweno binu magi ngwe ko wali kama kwanyo nyon mi kwede an wega go chi ku dwenyo ti jogo donyi ko ma awi pembe kuku gene de gin mu kele joge koma en ya bo mana ti ya bo ki dago pala wora jokku yela de ku yela
doko yela uno dongi me dok lokando adok kwa joka chi kamara wilo kum lare mukwo la titani lare be enstanele bishop utitani meno piano chendo yale da uno atio jemna wen chilling dong pe bora ginu no bati kwere gwan dong pe bora wore joki wera chang eno de chanko chi abirgi twi madani ka ti lare chao dana daba no mera lare makone yo ti bola ne lare potira don wali koy ku duma para chiel gibi kelu jiri kan chi ada duma para chiel ki chwalo jiri paimon la chwalo jiri ma di ba chiel kimi abongwan ki piera bo werio duma para chiel le chwalo jol ta jiri edi tonen jobane edi Williamen ken gin joma ko chwalo jiri en kana lare ye madung la dit nerma le jono ga wa ni meno ana bi pokko jomo ken bi ne boyine goko ge bagi wot kwet ge ko ti jiri akor kwe na de kel ba don pake e chiang wen dong jono do tio ti jo sing jabe do gida an kin mal ba nyuro baran man unyute ne yawo kan neno dan mo be de pol urugo chara mata chwal macheng mata stoking mata kibun mata chi kanenu jone ti jomo ma mine ga tian kan pemela ne ngan mo be pol urune doge aneno kadok kayo wakidok wajani meno aneno jomo rugo bo ma lengi woru kasha gi manu ganga mana chi wajani gelwani Samuel bin kan unke minor nen kila ko muchol kede chi chuya tu di wo nenu dong pa yue be rupi me cha bit chuya dong ni dong lar tu ma ko chi do ana no la na da wa chi o nyime porro ma dong pen me to awale ki me atani yini on ko go pi digi cha bi chele punu nyimwa cha pira se kalare enwe no da ko awali on ko ya chi enwe to ne ko go pi acha o chero bo dan ki punu nyima digi cha pira se kalare punu nyima digi cha pira se kalare abe rueno punu nyima ngo kilare ga chel e punu nyima digi cha pira se kalare ti o gora chwani cha bit wa se kalare kwedi ana marata panene odi wo e cha irupi mi cha bishel daro muke porna ka purunyim ana chiyota matota magikido oge odiku ana chiyota apo ta ma dira chino aywa ta ma chel ta ona to 12 ona do minaka cha dio kuma ke tukeno cha por apurunyim nyi buro di poro pe ywe ke poro dit ki poro ana marota ke chel adok gang wiyo tema dong akwane bo alu pi alwo pe ndiga se ko ne kalare doctor ke tana ni ma pia ke te doga ta ona chi da bol ma agigi guta do en pe ro diko ano bo ana foto ana timo ngo andon ka dong ngo eno gen bo ana se kalare ko alu ko mo yakidinga taw jo mal na ka sona bo ko mo ye ma beri ngel bel ko du ngeta achira no wili shot ga stand gu peni la ba awala ginu kala biga la ya ana biga la don ginu kala chi wali gun pe wala put pala ka amira cha la ka ma do activo ponye donc je magino chok gi di gang ma wan don chok ani da tingo wan do doctor station wachiro gang panel di min chi aru so a pinchot taka yir Bible chiang man chi jong tinga chu bola kora pilu bu chi ko luye ko dong ben go luye pe ko chi ya go luye ko chanu ko be ma yorre ki wa ki cho je me ko ma ke wa luye ki mo ti je ma wili go wa ko ana bero aneno kidauti kwede pen pode adonye kindama nyen chama gari ya ka poko cham wana bero ki poko cham wo cham madong pinyu mene ni ma wa ho
achiro pa mamo si achiro burpin ana chio diko nene pore cha ni achiel achio diko peodu anu do ado kala ando aki ani anu ado peke pe mana but pe otieno pacho palo kali o Yecu chunya andong abina Yecu dikalo wen achago won mechire ga na la Yecu ngan mo marako ti umbal la Yecu ngan mo ti marako ti aweru ganga kana o ganga cha kwa kwere cha otongo tali atongo ta me poro wen no ta duan ta ganga jomo keno bi otingo ta cha nu mo na pe pa ngoko di ngere aberu kamadong la cha ko dan kwana madon cha o dongo tere achira cho enta madari ra be wa wa kedo edu jo podcast ga so liba kanti liba now acha o punyo ngut kibodo bura chanto cha o punyo ngut ka cha o punyo ngut ni ma chen aneno kage puru kwana ga chorro anega puru kwana chulu kwana kati wako kano da te wurba da ta ko wilo kage puru kwana ga chorro ine ma bero we mutu tut we ene we mutu tut penu we rem sik ya mo mangi do we ginu mutan pana cher ko penu mutu tu a cher ko do che ano ya mangi je peke we ci ku ko ben abere lare ine ma chero bi boro ko man awi ga dwan luone Samuel awane imine luba awana mine no chi kinyut luba leng dok leng pebe dok nene ana po ka porongo ariba twin ka po ariba twin sige nyuta mena tin mot apo ga do nyuta mena tin linde mena tin mot na tin ne awana nena limane bali yini chit po de bocho daga ma yiti ya bo kwen chinguri apo le ba ka choko be yo ro mo che po tu ga pinya tu go bona kamo du ge yo ana lo kile shomo le shomo leg be ba pera an si adek madigene wandu sabi don an chi ga ngut bocho daga ma ya ati abo kwen leg pera chi ga daga gene cha nguri bien que vale mi anguri camiro wek inyuta bala ko donko ciande uramo diku pa ko bebe ai lubanga na ai hut kwa banga na lubanga na ai hut kwa ai kom yararia ba wane na yela tin polo la ruoda one madana neno gangleri de choga le wala ba anda shir yede kong nyima achia no cho dago katio me tiga marotio me mapimutu chata wali tina idon katoni awe chata katinda to achida na polbe mimi kina kero katinda to na polbe achira o amorogi acho tu kwa kwero pol sha bo mi tinga yeti ajo ko me tangini awen ko shu ame lokeri chuchung abaya me lokeri ngi dagoni dale geba peda me yor chi lu da mo bi ko mi e chi kamago ga chi a pini un mo no wina da lar ho chi ko no wina lare wai wole ka le tu me tep awana bi ga le ko bori pe ban ma bo ma ti ngi dagoni ti ma ke yo do ma gwana uli tu pen yimi la ko awane ni ka ne la je ka ni ko awane ka ko ne pege ando pe ten mar ado alo ti marion ni ginu kele bori ba abiga le ko bori ti ma ke be ban ma bo ma ti gida ko ni wet lu ba gwana do ko ling do ko pen di ni a chiel ando ga do la ga ma di mene a chiel ten ma dik do ga pe ba gina kele me bori ba abiga le ko kija ki bori pe balma boati ichanu kom daw ko ki pene ka tiabo wana rio manti wanda wadi
tekida luke atum chin gu agi ko ma de ne ga ichero chin agwena deki ka lokko do monario kila chwa chen gindo gi chiru ko mo jo remo chen ma yam ni da ni do remo chen remo chen wo do ali mo yeo ai ko ni kwele ma yam yela yi do remo kwele ai wo remo kwele wo do ali mo yeo ai ko ni kwele ma yam na yi do remo kwele Chiro chia chang watina tibisho king akarga ngud boda nyera we maya tie bo kwetgi atie o kiji joma ya lolo mara ko atie leo kya bodgi gin mo matima chira ngur ko kiji bodano o mi gati lo ba kara roma enani ago ke ngur cha o mi ali o yue do ali mo yue achang uromego pe ago ke ngur mo ko laro maga kade ko ke ngo king ngud ba luoro angud for the Yesu kay mero ko mangun matek pe mung bang wa meting witino ngudi ko ko kiji angud po chongmon boda nyira gindu matimo akada bo wegene kale ko kija yejo chao dano yejo lao dano yejo lara do bo cha ana foyo Kamadong jok do tika nanya de da awu ka budu wo ka jakok chidwa wa ni ka pimi gwen made ma wela ki to paneo chi to amano do bijel pio ka tieno pot pada ba chati ma da bene ami yo ne o cham kamadong le wala ma la do por koma anda chi ka ngudu botu panea mara wu jiri ki ana ma le dio sika pingut achir botu panea achir wa wali panea bi botu abi ale okira anya ande ko gwe bi ale unu chao timo kegel ba ganda laro chatano kejo jogo chi go kipania kitu dota ko chot luwa nyim kaka madano pong chal unu be tenga gang madit ana lego achia lu bi so sande kana ge wot achia chiru kilwa ka ne lo tikunu wot ngi bi so stande awingo la modori abanda o en need you yodo bi de berpe dano pongini ni mena anya ne ogwe da ti ata ga dano pongini
chi wano bino kingata ol bachani ko bia cher ni pe ye ki ye chi na ti na wana na ye do man gina ya ni da chi wala le chi go pe le ga wa kan malugulo pe le ga ana le gulo ba bin chi nyak kweda do maloko te ga le te jobo keno ga men jobo keno kwero awe lo mo pe chi go cha go dole meno gini chi ti lo tierri gini ona ne go go ti go dan ga ho awala patiro tiet atiro ke ja ko ti duni tega lo tumli tabi madam pio gamlo tira dida cheme no albina mo dama did mo tegi wa mano chono Pwoyo-lar la joko yeda no ngola pinda no toko latin diel meno gagan pere chin ma kumi yo maklar mata chi anang mut urume kweje ma pol ma pat ka chu nyimo tin enene o mangut walewo wala pui pita den mana mi yokilu tini wekcha den mano be me kony bongara chele chele wogwane dujo kat kanguri kom gin dujo mo tiyo gi mong utu kamaleng do kita jaw tiga nyi ko ko bor in lo ba alego man en Yesu Kristo ro fo lo ba chadena ai be ba ba re kwanya gi ting mero ko wa ba nen ko ra taw ti bor yen ki jama ko ruon ma ti kwanya gi ting mero to mero ki jama do ba wa ko yuju kwanya gi ting mero ko ba nen ko ra taw ti bor do be ba do ba ma ti kwanya gi ting mero to mero ki jama do ba wa ko yuju kwanya gi ting bor do jore bor ba bor ba ko do bor ki jama ko ruon ma ti kwanya gi ting bo ba winyo cha dem ken ma Yesu Kristo ti kwede kwa padaro kinok man dogga weke ci kemme ki lubani weke ci mak lubani yin ki komi weke non kwa petum wa ma petum tiada ka ping bere tiada ma peda ke buat le kinok yen ba Kwero wek kwana o bolo ba ti chia peti chingura peti chingo tera peti chingo tima twer ne tibora wek ana non kwama petum wek bele kwana chit ka ping twer beti chia piman dok don ka kwayo kuni yin ke komi ke tek wek kuno o bolo ba pawati log ma pol o chawa man ma ini bi kwanyo gi pinyi maiti kwede
chi bi mio me poch bon lo ba cha me mio moti unyo ti jomu ken ma mer lare ne akil lok ba winyo pian ko ni dog ni lok ko guru twinyo no ka ono ki luong nying lare cha no ko lare ba we ko dogola ti tuolo kimine wa pak joma mer lare ka tie pak ti pe dongo joma ki mer lare kan lok pa no ba guru kuni we dog gang ba pe lare
Atamo kitba watie kacher kilwak jumapol magen giti a line ketwa wamiyo bene chawan enini bod jomukere magen lok paluba o logo tamgi med dok tung bod luba ni timo kuman wano jumapol magen go beru kandare online si gen dong gi goy chim duogo botwa ni gen gi jolo lare si iromo rumu chuoy gi kanyo nyo iromo ilu chimaro weki jolo paluba weki lek pire si wakit manu ni antina ye Yesu me beru la lara a Kwero chatan kiticha ducho aligi Yesu timakicha kumbala ducho lega bed meri ni chaka chengtin aye racha timakicha kom racha an la balo amen kai jolo Yesu nyoy tiki lok mo mai mero kube kwetwa line man ma wati ni wati bene kikare maybe umot me poila kin machalo ne watimo wa kimwa duchu wa mi umot pe poila inbe ramo timu meriku meno chi watiki na machim mani duchu wa kupe kwere yamo di jero adek abo ngwena ngwen abora chen abo ngwena bera bero aboro anoyo jero adek abo ngwena ngwen abora chen abo ngwena bera bero aboro unyo jero bera bero ario adek aboro abero aboro aboro adek jero abero ario adek aboro abero aboro aboro adek. Your email address C.E.R. original 1947 @gmail.com. C.E.R. original 1947 @gmail.com. Ramo ripekwetwa iyamo iline enun forward to yes. Merbero mi po poto dicho bagori buting ki kwetwa wekwe dawa ni ubeti rome eni pen peyot me o ikachoke makiti en mete ye jame mapura ta chi wok mego magen giti wogo ki jo magiti ye gen go ribu chingwa weko waberu ki kero metimu jame machalo man wa mi upo ba kumini gi gumma lubu pero miyo ne mero bero mi po madong pa wakwano nyingi ki nyingi pen joma go ribu chinkwe to gi pol wa mero wadwa po bot mighty fire radio magen go tiuti matera dada gen go mi radio menono go mi radio menono topso ma wachero kere la wo go mi menono dog bere gen go chwalo lutigi die wakany me kupu wa yamo i radio wa jumukena mapeti ket wakany ka chel ko bere gen tika ticket waka chel bere wa mi po twani ba mi ni gum por wa to Yesu awati mota bondo ba jame dichu akibori ailu ba wachungi nyime kon wakelo moto bori airot mokwa wan wamiyo kwo mai miyo menono botwa kerega bedwa nyweno gi chilo magina bala rot ye tim kisa wege lony kwa wo beleng metichi kade ye bene on gumi ko mod melim majone gen gumiyo wako bet pi kubu Dr. Mary alego man pi Yesu Kristo rotwa amen. Walla ba na tergin bichu wa mole nyimi chawaman wa pui pigin duchu mai tiyo idie wani na matin
fui pi lokki mai logo kwedwa ai ruot tuba ichibo lare nyimwani gin ma pere dit ma kar pi jeme duje ma TV lobo wa ngara chele dok ma kun gogo gum man mala mai mieni ma chalu gin ma pere te wa pa watuk la wa kiniga ni bene po tuke komwa pian ka wa balo lare man ma wa nyweno ki bal unity ki puot wa bi kero puot kum jama gi bi kalo wi chek ma hotel wa ko mene kisani icha man ruot wa kelo min wa Walter ichi piarem ma enti kwede pikare malach ilingeye ruot iloboni petiket ginu mo maloye yin dog yin Yesu Kristo ya chang luak lu tuo mapola ta nene gi wang me kisado ai ruot wa rie bari gude yile malo gi kisani wa ko non koñ me chang ma architect me bari ai ruot me moñ de ba mai twer jame du gen ma pol kin gi min wa jerdina gem wa mi chi ngeye bet ka chel kwede ye goro ma tek ma entiye ini tiki twero me yille tiki twero me gwokke tiki twero me tiu ton me awura ai ruot pe ko mere joni en ka wa medde ke beri ka bero man ki koni ki joma bene gi bidok ki ka bero gi gumi wot ka chel kwedgi gumi lo buja moñ pa joge magitero wit pe ko gi yu rod medeo rum ka bene ki chel meremoni ale gi gen pe Yesu Kristo rotwa amen waribu na wone kisa para lawa Yesu Kristo ma baroto ba wonwa madori bo way shin male obedi wanani disu wajoma gi yer gi disu nino ne petu amen para ta Yesu yo mala ga wat di takany You okay? Bueno, con response. I will be taking the video. We will use the photo. Oh, you take the video. We will use the photo. Okay. Actually, don't come with you. Okay. Con nó cái ngaro coi nó tiếng nó mấy chẳng ngaro biết. Yo cái nồng lạc cho cái bên này. Ai undo modong. Okay. Maya, gana, gimana? Korang kilo lah.
One put up a medic bang. We'll come a word where you are deaf and when more con Yala or be aki Yam. Go better than get a child with your queer near me, lare, but we go put women who are lab in la low. Yes, thank you.